በሰማይ የመላእክት መኖሪያ በሆነ ደብረ ቅዱስ በሚባል አንድ ቦታ ከፍ ባለ ማዕረግ ይኖሩ የነበሩ መላእክት በምድር ይኖሩ የነበሩ የሰው ልጆችን ለመራዳት ሥጋ ለብሰው ወደ ምድር እንዲወርዱ በፈጣሪ ታዘዙ። እነኚህም የሰው ልጆችን ተመስለው ወደ ምድር እንዲወርዱ የተደረጉ መላእክት መሬት በደረሱ ጊዜ በምድር የሚኖሩ ሴቶች የሰው ልጆችን አይተው በውበታቸው ተማርከው ለሥጋዊ ምኞት ተመኟቸው። ከነኚህ መልከ መልካም ከሆኑ የሰዎች ሴቶች ልጆች ለየራሳችን እንምረጥ፣ ከነርሱም ጋር በአልጋ እንድንሆን ብለውም በአንድነት ሆነው ተስማሙ። በዚችም የጸናች ኃጢአት ሳቢያ ፍርድ ከፈጣሪ በታዘዘ ጊዜ እስሚያዛ የተባለው አለቃቸው ብቻ ሳይሆን ሁሉም የቅጣቱ ተካፋዮች ሊሆኑ እንደሚገባ መሐላን ተማምለው ውሳኔያቸውን በአንድነት አጸኑ። ወደ ሴቶቹም የሰው ልጆች ደረሱ፣ በሥጋቸውም ወደቁ። ከነርሱም ልጆችን ወለዱ። መላእክቱም የመጡበትን ዓላማ ትተው ከነሱ ለተወለዱ ልጆቻቸውና ለልጅ ልጆቻቸው የሰዎች ልጆች እንዲያውቁት ያልተፈቀደውን የመላእክት ብቻ የነበረን ምስጢራዊ ዕውቀትና ትምህርት ገለጹላቸው። ይህንን ዕውቀትና ትምህርት በዘሮቻቸው መሃል ብቻ ጠብቀው በዘመኑ ሁሉ እንዲጠቀሙበትም መከሯቸው። ይህ ምስጢራዊ ዕውቀትና ትምህርት በኋላ ዘመን ለሰዎች ልጆች መጥፊያቸው የሚሆን የዓለምን ክፉ ለውጥ ሁሉ ያመጣ ትምህርት ነው። አስቀድመው እንደፈሩትም መላእክቱ ለፈጸሙት የጸናች ኃጢአት የፍርድ ቃል ከፈጣሪ ዘንድ ወጣች። ይህችንም እርግማን የተቀላቀለባት ከፈጣሪ የታዘዘች የፍርድ ቃል እንዲነግራቸው በበጎ ሥራው ሳቢያ ከሰዎች ሁሉ አስቀድሞ ጸሐፍትና የእግዚአብሔር ምስክር እንዲሆን ተመርጦ በሕይወት ሳለ ወደ ሰማይ የተነጠቀው የያሬድ ልጅ ጻድቁ ሰው ኢትዮጵያዊው ሄኖክ ወደ እነርሱ ተላከ። ይህንም የፍርድ ቃል ከሰማይ ከፈጣሪ ዘንድ ተቀብሎ ወደ ምድር መላእክቱ ወደ ነበሩበት ሂዶ ነገራቸው። ይህ የፍርድ ቃል መላእክቱና ሚስቶቻቸው እንዲሁም ልጆቻቸውና የልጅ ልጆቻቸው ለፈጸሙት የጸናች ኃጢአት መቼም ቢሆን ከፈጣሪ ዘንድ ምሕረት እንደማያገኙ ወይም እንደማይደረግላቸው የሚደነግግ አስደንጋጭ የሆነ የፍርድ ቃል ነበር። ሄኖክም የፍርዱን ቃል ለመላእክቱ ከነገራቸው በኋላ በፈጣሪ በታዘዘው መሠረት ከዚያ በኋላ በየዘመኑ ሁሉ እስከ ፍጻሜው ድረስ በመላእክቱና በልጆቻቸው ሊፈጸም ያለውን ሥራ ሁሉ ሊጽፍ ወደ ቦታው ወደ ሰማይ ተመለሰ። ከጊዜ በኋላም ይህ ሄኖክ ያመነበትና በሰማይ ባሉ ቅዱሳን መላእክትም እየተረዳ ያየው የሰዎች ልጆችና በምድር ሥጋ ለብሰው የሚኖሩ የመላእክትን ነገር የሚመሰክር መጽሐፍ፣ ይሄው መጽሐፈ ሄኖክ ከጊዜ በኋላ
ኢትዮጵያ ተብላ በምትጠራ ምድር ተገኘ። የሰይጣን ትልቁ ችሎታው በዚህ ዓለም ሲሰራና ሲኖር ራሱን እንደሌለ አድርጎ ማቅረቡ ነው። ታሪክ እንደሚነግረን የአንታርክቲክ ውቅያኖስ ክፍል የሚሆን አንድ ሰፊ ቦታ ነበር። በዚህ ቦታ በክፉ ስራቸው ሳቢያ በምድር ተወስነው እንዲኖሩ የተፈረደባቸው የሰው ሥጋ የለበሱ መላእክት ነበሩ። እነዚህ ሥጋ ለብሰው በምድር ላይ የሚኖሩ መላእክት አሪያንስ በመባል ይታወቃሉ። ከጊዜ በኋላ ብዙዎቹ እነዚህ ፍጡራን ከሰማይ በታዘዘ የጥፋት ውሃ ሲቀሰፉ፣ ከውሃው ጥፋት የተረፉት ጥቂቶቹ በጀልባ ወደ ህንድና ትቤት ከፍታማ ቦታዎች ይኮበልላሉ። በዚህም በደረሱበት አዲስ ምድር ከተማ ይከትማሉ። ይህንንም ከተማቸውን አትላንቲስ ብለው ይሰይሙታል። በዚህም ለረጅም ጊዜ ከኖሩ በኋላ ባልታወቀ ምክንያት ከተማቸውን ለቀው ወደ ሰሜን አውሮፓ አገሮች ሰርገው ይገባሉ። በጀርመን፣ በእንግሊዝ፣ በፈረንሳይና በስዊድን የሚኖሩ ንጉሣዊ ቤተሰቦች እስከ ዛሬ ድረስ የእነዚህ ልዩ ዘሮች ቀጥተኛ ትውልዶች ነን ብለው ያምናሉ። ይህ ፊልም የነሱ የቅርብ ጊዜ ታሪክ ነው። The Book of Enoch is a discarded book of the Bible. He was a guy who lived before Noah, and he wrote a book or a series of books about his adventures before the flood. መጽሐፈ ሄኖክ በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ እንዳይካተቱ ተብለው የምዕራባውያን ክርስትና ሃይማኖቶች ከተቃወሟቸው 25 መጽሐፍት አንዱ ነው። ሄኖክ ከኖህ በፊት የነበረ ሰው ሲሆን በተደጋጋሚ በመጽሐፍቱ ከውሃ ጥፋት በፊት ስለነበሩ ክስተቶች ጽፏል። ሄኖክ ሥጋ ስለለበሱ በኢራቅ አካባቢ ይኖሩ ስለነበሩ መላእክት ጽፏል። እነዚህም ሥጋ የለበሱ መላእክት ከሰው ልጆች ጋር እንደተዳቀሉና ሥጋ የለበሱትን መላእክት
ጸጉራቸው ብሎንድ ወይም ወርቃማ ቀለም የነበረው ግዙፍ ፍጥሯን እንደነበሩ በመጽሐፍ ተጽፏል። ከነሱ የተወለዱ ልጆች ኔፍሊምስ ይባላሉ። እነኚህም ኔፍሊምስ የተባሉ ከወደቁ መላእክት የተወለዱ ልጆች በአይነታቸው የተለዩ አስፈሪ ፍጥረቶች ነበሩ። በዘመኑ የሚኖሩ የነበሩ የሰው ልጆች መካከልም ማን ኔፍሊምስ ነው ማን ደግሞ አይደለም የሚል ብዙ ውዝግብ ነበር። ኖህም እንኳን ራሱ የዚህ የኔፍሊምስ የተባለ ዘር እንዳልሆነ ማረጋገጥ ሁሉ ነበረበት። በዚህ ምክንያት ነበር ኖህ የኔፍሊምስ ዝርያ ባለመሆኑ ምክንያት ከውሃ ጥፋት ያዳነው። ስለዚህ አሁን ራሳችንን መጠየቅ ይኖርብናል። ለምን ይህንን ያህል ምስጢርን የያዘና ክርስቶስም ራሱ እየጠቀሰ ያስተማረበትን የሄኖክ መጽሐፍ ምዕራባውያን መጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ እንዳይካተት አንፈልግም ያሉበት ምክንያት አይገባኝም። ይህ ቅዱስ መጽሐፍም የተገኘው አስቀድሞ በኢትዮጵያ ነው። ብዙ መጽሐፍ ከመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ እየተቀነሱ እየሄዱ ነው። ነገር ግን እንደዚህ መቀነስ የለባቸውም። Jesus even quoted from the Book of Enoch, and I think pretty much everyone in ancient time considered the Book of Enoch and holy document. So many copies of the Book of Enoch were sent to Ethiopia, and they were rediscovered, I think, in the 1770s. Modern man took it and translated it, and there's been many versions of it that exist. And they compared the modern translation they have to fragments they found in 300 BC and found it to be pretty much identical. So whichever way you look at it, if you believe it's the Word of God or not, that's beside the point. It's an interesting historical document, and it tells some pretty spooky stuff. A lot of stuff, I think, has been cut out of the Bible, which maybe should have been kept in. I think Moses probably considered it, the Book of Enoch, the Word of God, because he said he even mentioned the Nephilim himself in Genesis. So it was considered common knowledge that the Nephilim existed, at least when the Bible was written, or the book of Genesis was written. So he's obviously referring to something very specific. And the interesting thing was, the Nephilim, as it says in Genesis, were not wiped out. They existed after the Great Flood as well. So, I mean, there was a lot of strange things going on that are kind of mysterious to us. ከዓለም ክፍል ሁሉ የተሰበሰቡ የጥንት ታሪክ መዛግብቶችም ስለ እነዚህ ልዩ ፍጡራን በዓለማችን ስለመኖራቸው ሳይናገሩ አልቀሩም። የጃፓን የጥንት ታሪክ መዛግብቶች የጃፓን የቀደሙ ንጉሶቻቸው የድራጎን ዝርያዎች ስለመሆናቸው ሲጽፉ፣ የአውስትራሊያ ምድር ባለቤቶች የአቦርጂኒሶች የጥንት ታሪክ ጽሑፍ ደግሞ የድራጎን ዘሮች በዓለም ሁሉ ስለመኖራቸው ጽፏል። ወደ ቻይና ስንጓዝ ደግሞ የቻይና የጥንት ታሪክ ጽሑፍ የቻይና ንግሥት የነበረችው ንግሥት ኩዋ የእባብ ዝርያ እንደነበረችና እሷም ከሰዎች ልጆች ጋር ከጊዜ በኋላ ስለመዳቀሏ ሲመሰክር፣ በህንድ የጥንት ታሪክ ጽሑፍ መሠረት ደግሞ እነኚህ የሰውና የድራጎን ቅይጥ ዘሮች ናጋስ በመባል በህንድ እንደሚታወቁና የቀደሙ የህንድ ንጉሣዊ ቤተሰቦችም ከነዚህ አይነት ዘሮች እንደመጡ ይናገራል። በተለያዩ በመካከለኛ ምስራቅ ያሉ የሀገሮችና የህዝቦች የጥንት ታሪክ ጽሑፎች ከሰማይ የወደቁ መላእክት በምድር ካሉ ከሰው ልጆች ጋር ስለመዳቀላቸው የሚተርኩ ጽሑፎች በሰፊው ያሏቸው ሲሆን፣ የደቡብና የሰሜን አፍሪካ የጥንት ታሪክ ጽሑፎች እነኚህን ፍጡራን ቺታሁሪስ በማለት ይጠሯቸዋል። ቺታሁሪስ ማለት የድራጎን ወይም የእባብ ዝርያ ማለት ነው። የቀደሙ ንጉሣዊ ቤተሰቦቻቸውንም የነኚህ ዘሮች ቀጥተኛ ትውልዶች እንደነበሩ የሚናገሩ ታሪኮች በሰፊው አሏቸው። በደቡብ አሜሪካም ማያ በመባል የሚታወቁትም ህዝቦች ስለነዚህ ፍጡራን የሚመሰክሩ ተመሳሳይ የጥንት ታሪክ መረጃዎች አሏቸው። በአሜሪካን ባሉ ሬድ ኢንዲያንስ በመባል በሚታወቁት ህዝቦች ቋንቋ መሰረት ሱ ማለት እባብ ማለት ሲሆን፣ ሪክዌ ማለት ደግሞ የሰውና የድራጎን ወይም የእባብ ቅይጥ ዘር ማለት ነው። እነኚህ ሪክዌ የተባሉትም ዘሮች በምድር ሁሉ እንዳሉ የሚመሰክሩ የጥንት ታሪክ መረጃዎች አሏቸው። መጽሐፍ ቅዱስም ስለነዚህ ፍጡራን በተደጋጋሚ የጻፈ ሲሆን ከወደቁት መላእክት የተወለዱትንም ልጆች ኔፍሊምስ ብሎ ይጠራቸዋል። በአጠቃላይ የወደቁት መላእክት ከሰው ልጆች ጋር ስለመዳቀላቸው ሳይመሰክር ያለፈ የዓለም ሕዝብ ታሪክ ካለ ታሪኩ ሳይኖር ቀርቶ ሳይሆን ሆን ተብሎ ተደብቆ እንዲቀር በተደረገበት ቦታ ብቻ ነው። This is how we believe the Chitta will look.
They were created in this. You see, sir? This is how a Chitauri looks like. It stands about 11 feet high. It is a very... ቺታውሪ ይህንን ነው የሚመስለው። ቁመታቸው እስከ 11 ጫማ ይደርሳል። ረጅም ፍጥረቶች ሲሆኑ አጥንት ያላቸው አይመስሉም። ጣቶቻቸው በጣም የመተጣጠፍ ባህሪ ያላቸው ናቸው። አንዳንዶቹ ቺታውሪዎች 3 ጣቶች ከአውራ ጣት ጋር ያሏቸው ሲሆኑ አንዳንዶቹ ደግሞ 6 ጣቶች ከአውራ ጣት ጋር ያሏቸው አሉ። ሌሎች ቺታውሪዎች ደግሞ በአናታቸው ላይ ቀንዶች አሏቸው። ቀንድ የሌላቸው አይነቶችም አሉ። እንደዚህ አይነቶች ሌፓርድ ቺታውሪ በመባል ይታወቃሉ። ባለከፍተኛ ማዕረግ ቺታውሪ ግን ብዙ ጫፎቻቸው ሹል የሆኑ ቀንዶች ያሉት አይነት ነው። የሁሉም የበላይ የሆነው ቺታውሪ ደግሞ የነሱ ንጉስ እየተባለ የሚጠራው ሞባባ ሳምሆንግ የሚባል ቺታውሪ 2 ትላልቅ ቀንዶች አሉት። እንደዚህ እንደ አጋዘን ወደ ጎን የበቀሉ ቀንዶች አሉት። These are the lesser Chitauri, but the royal Chitauri have got a ring of sharp horns all around their head, and the very high Chitauri, like their king, Mubaba Samahong, they have got very long horns which grow this way, not that way like a bull, but this way like certain antelope. አንድሩ ኮሊንስ የተባሉት ጸሐፊ እስከ ዛሬ 100 ዓመት ድረስ እነዚህ የወደቁ መላእክት ልጆች ኔፍሊምስ በስኮትላንድ በተደጋጋሚ ይወለዱ እንደነበር The Legacy of the Fallen Angels በሚባለው ጥናታዊ ጽሑፋቸው ይዘግባሉ። ኔፍሊሞች እንደ አባቶቻቸው የወደቁ መላእክት ሲፈልጉ በሰው ቅርጽ ሲፈልጉ ደግሞ በመላእክት ቅርጻቸው መገለጽና መታየት ይችላሉ። ሁሉም በጋራ የሚገዙት ለታላቁ ቀዩ ዘንዶ ወይም ለድራጎኑ በመሆኑ ምክንያት በመላእክት ቅርጻቸው ሲገለጹ አለቃቸው የሆነውን የቀዩን ዘንዶ ወይም የድራጎን ቅርጽ ይዛሉ። ይህ የድራጎን ቅርጽ የነሱ ማንነት ምንነትና የመኖሪያ ቦታም መገለጫ ጭምር ነው። If you want to understand the Illuminati, study the reptile. And the ኢሉሚናቲ የሚባለው ሰይጣናዊውን የዓለም መንግስት ለማምጣት የሚሰራውን ሚስጥራዊ ድርጅት ለመረዳት ከፈለግን የእባብ ዝርያዎችን ማጥናት ግድ ይለናል። የእባብ ዝርያዎች አፈጣጠራቸው እንደ ሰው ልጆች የህሊና ፍርድ ያገናዘበ ወይም ርኅራኄ በማድረግ ላይ የተመሰረተ ሳይሆን ጨካኝና የአውሬ መንፈስ የተሞላው ነው። ከንጉሱ የቤተሰብ የሆኑትና እነኚህ ከወደቁ መላእክት የዘር ሐረግ ግንድ የሆኑ ሰዎች የአምልኮ ሰይጣን ስርዓት በልጆቻቸው ላይ ገና ከልጅነታቸው ጀምሮ የሚያደርጉበት ምክንያት ይህንን ልጆቻቸው ከዘር የወረሱትን የአውሬ መንፈስ ቀስ በቀስ በልጆቻቸው ውስጥ እያደገ እንዲሄድ ለማድረግ ነው። it can happen very young if that's when these families put their children through these rituals to activate it, or it can happen later in life. And once it's activated, then they start to change personality. ታዲያ እነኚህ ኔፍሊሞች በአሁኑ ወቅት አይወለዱም ወይም አባቶቻቸው የሆኑት የወደቁ መላእክት በአሁኑ ወቅት በዚህ ዓለም የሉም ማለት ሳይሆን እነዚህ በክደታቸው ሳቢያ የቀዩ ዘንዶ ወይም የድራጎኑ ልጆች እየተባሉ የሚታወቁት ልዩ ዘሮች ወይም the serpent race ከጊዜ በኋላ ራሳቸውን በምስጢራዊ ድርጅቶች ወይም secret societies ስር አዋቅረው በዓለም ላይ ሊያመጡት ስላሰቡት አዲስ የዓለም መንግስት በስውር መንቀሳቀስ ከጀመሩበት ጊዜ አንስቶ ራሳቸውንና ማንነታቸውን ከመላው የዓለም ሕዝብ ድብቅ እንዲሆን አድርገዋል። የታላቋ ብሪታንያ ኢንግላንድ መጠሪያ ስሟ ኤንጅልስ ላንድ ወይም የመላእክት ምድር ከሚለው የቀድሞ መጠሪያ ስሟ የተገኘ ሲሆን የትኞቹ መላእክት ቢሉ ደግሞ መልሱ በኢንግላንድ ዋና ከተማ በሎንዶን በተለያዩ ዋና ዋና ቦታዎች በግልጽ ለምስክርነት ተደርገው በቆሙ ሐውልቶችና ህንጻዎች ላይ ቁልጭ ብሎ ይገኛል። አሁን ያለነው በለንደን እምብርት ተብሎ ሊጠራ በሚችለው
ሬስቶራንት በሚባለው አካባቢ ነው። ይሄ የፋይናንሻል ሴክተሩ ወይ ለንደን ማዕከለኛ ከተማው አካባቢ ነው አሁን ያለ ነው። አሁንም እንደምናየው እዚህ ቦታ ላይ ተተክሎ የሚታየው ይሄ ምስል እንደገና ደግሞ የድራገን ምስል ሆኖ እንደገና እናገኘዋለን። ቀዩ ዘንዶ እየተባለ የሚታወቀው ድራጎን ምስሉና ሐውልቱ በለንደን ከተማ በብዛት ተተክሎ ሲገኝ ከሚቲዮሎጂ ጥናት የምናውቃቸው የግሪክና የባቢሎን ጎድስ እና ጎደስስ እየተባሉ በጥንት ዘመን ይመለኩ የነበሩ ስጋ የለበሱ የወደቁ መላእክት ምስሎች በተደጋጋሚ በሐውልቶችና በድንጋይ ላይ ቅርጾች በክብር በከተማይቱ ሁሉ በሰፊው ተንሰራፍተው መገኘታቸው ደግሞ ለንደንን እውነትም የወደቁት መላእክት ምስጢራዊ ምድር ሊያሰኟት ይችላሉ። ቀደም ሲል እንዳነሳ ነው አንድሩ ኮሊንስ ዘ ፎለን ኤንጅልስ በሚባለው መጽሐፋቸው እንደገለጹት የእንግሊዝ መስራች አባቶች ስጋ ከለበሱ መላእክት የተወለዱ ኃያላን ፍጡራን ወይም ሱፐርሜን ስለመሆናቸው የሚናገሩ ብዙ የቀደሙ የታሪክ መረጃዎች ስለመኖራቸው በጽሑፋቸው የገለጹ ሲሆን ሮበርት ሎማስ የተባሉ ጸሐፊ ደግሞ ዘ ኢንቪዚብል ኮሌጅ በሚባል ታላቅ መጽሐፋቸው እንዳሰፈሩት በ1660 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ዘ ኢንቪዚብል ኮሌጅ በመባል የሚታወቅ ምስጢራዊ ማህበር ከንጉሳዊ ወገን በሆኑ ታላላቅ ሰዎች በእንግሊዝ እንደተመሰረተና የማህበሩም ዓላማ ስውር የሆነና ከመናፍስት የተገኘ ጥበብን በሳይንስ ስም አድርጎ ለዓለም ሕዝብ ለማስተዋወቅ የሚቻልበትን መንገድ የቀየሰ ማህበር እንደነበር በማስረጃ ደግፈው ይጽፋሉ። ሮበርት ሎማስ እንደሚሉት ለዘመናዊ ሳይንስ እድገት ከፍተኛ አስተዋጽኦ አበርክተዋል ተብሎ የሚነገርላቸው እንደ ሰር አይዛክ ኒውተን፣ ሮበርት ቦይል እና ሌሎችም በርካታ እንግሊዛዊ ሳይንቲስቶች የዚህ ምስጢራዊ ማህበር መስራቾች የነበሩ ሲሆን ሁሉም በተለያዩ ጊዜያት ስውር ከሆኑና በአካል በየጊዜው ይገለጹላቸው ከነበሩ ፎለን ኤንጅልስ ወይም የወደቁ መላእክት ጋር በተደጋጋሚ ይገናኙ እንደነበርና በዘመናችንም አበርክተዋል የተባሉትን የሳይንስ ዕውቀቶችን ቃል በቃል ከነኚህ መላእክት የተሰጣቸው ሰማያዊ ምስጢሮች እንደሆኑ በማስረጃ ደግፈው ይጽፋሉ። Why, when you look at the ancient accounts of the ancient gods, do you again and again see this reoccurring theme of the serpent race? ለምንድን ነው ብዙ በዚህ ዙሪያ ተጽፎ የተገኙ የዓለም ጥንተ ታሪክ መጽሐፍትን ስናገላብጥ በተደጋጋሚ የእባብ ዝርያዎች በዓለማችን ስለመኖራቸው የምናነበው? በጥናቴ መሰረት በተለያዩ የዓለም ክፍል የሚኖሩ ሰዎች በከፍተኛ ስልጣንና ማዕረግ ላይ ያሉ የተለያዩ ሰዎች ከሰውነት ቅርጽ ወደ አውሬነት ቅርጽ ወይም የድራገንና እባብ ቅርጽ ሲለወጡ በአይናቸው በብረቱ ማየታቸው አበክረው ገልጸውልኛል። እጅግ በጣም ብዙ ሰዎች ናቸው ስለዚህ በአይናቸው ስላዩት ክስተት የነገሩኝ። Yes, I have seen at rituals, I have seen George Bush. በእነኚህ ሰይጣን በሚመለክበት ስርዓት ላይ ካዩዋቸው ሰዎች በጥቂቱ ጆርጅ ቡሽን፣ ማድሊን ኦብራያንን፣ ሄነሪ ኪሲንጀርን፣ ሮናልድ ሬገንን፣ የእሳቸው ባለቤት ናንሲ ሬገንንም እና ሂለሪ ክሊንተንንም አይቻለሁ። ሂለሪ ክሊንተን ማን መሆናቸውንም ከማወቄ በፊት አይቻቸዋለሁ። እናም እሳቸውም በዚህ ግሩፕ ውስጥ አባል ናቸው። ሌሎች ሰዎች ከሰየምኳቸው በተጨማሪ ራሳቸው ከአውሬነት ወደ ሰውነት ሲለወጡ ካዩዋቸው መካከል በነገራችን ላይ ሂለሪ ክሊንተንን በዚህ ስርዓት ላይ ቢገኙ ሰውነታቸው ግን ሲለዋወጥ አላየውም። ሌሎች ካዩዋቸው ሰዎች መካከል ሁለቱ የጆርጅ ቡሽ ሲኒየር ልጆች በተጨማሪም ጄ ሮክፌለርን ነው። I have seen, did I mention J. Rockefeller? And he shapeshifts.
I've seen George Dukmajian and Ronald Reagan again, having been governor in California. There have been people such as Newt Gingrich. I saw. እነኚህ ሁሉ ሰዎች ታዲያ ኢሉሚናቲ የተባለው ሚስጥራዊ ማህበር አባል ናቸው። እየተናገርን ያለነው ታዲያ ዓለም አቀፋዊነት ስላላቸው በሚስጥር ዓለም እንዲገዙ ስላለሙ ጨለማ ለብሰው እየተንቀሳቀሱ ስላሉ ሚስጥራዊ የዓለም ድርጅቶች ነው። ሁሉም ታዲያ የተለያዩ ሲመስሉ ለአንድ ዓላማ የቆሙ ናቸው። በእርግጥ ከጀርባ ሆኖ የዓለማችንን አካሄድ የሚመራ ጨለማን የለበሰ እጅ አለ። ይህም የማይታይ እጅ ከብዙ ኃያላን ከሆኑ የዓለም መንግስቶች ጀርባ ሆኖ በስውር እየሰራ ነው፣ ሲሰራም ነበር። በስውር እየተደረገ ያለው ነገር ምንድን ነው? በማይክሮቺፕስ ተከትቦ እንደ ሮቦት እየታዘዘ የሚመራ ባሪያ የሆነ የዓለም ህዝብን ለመፍጠር አዲሱን የነሱን የዓለም መንግስት በምድር ላይ ለመመስረት ነው። ይህንን አጀንዳቸውን በስውር ማድረግ አለባቸው። አለበለዚያማ የዓለም ህዝብ ይህንን ክፉ ስራቸውን ካወቀባቸው ዓላማቸው ግቡን ሊመታ አይችልም። እኔ ሁልጊዜ እናገራለሁ እኮ ከፈጣሪ ስራ ውጪ የሆነው ብዙ በዓለማችን የሚሰራ ወይም የተሰራ ስራ በእነሱ የተሰራ ነው እያልኩ እናገራለሁ። የመጀመሪያው ምስጢራዊ ማህበር ወይም ሲክሬት ሶሳይቲ መቼና እንዴት እንደጀመረ ማወቅ ቀላል አይደለም። በጥቂት ሰዎች ዓለምን ለመቆጣጠር ብሎ ያለሙ የጨለማ መንግስት አወቃቀሩ ልክ አንዱ ካንዱ ውስጥ እንዲወጣ ተደርጎ እንደሚሰራው የራሻ አሻንጉሊቶች አሰራር አይነት ነው። ይህንንም ድር ኢሉሚናቲ ብዬ ጠራዋለሁ። ኢሉሚናቲ ማለትም በላቲን ከኛ የተሰወረ እውቀት ያሏቸው ማለት ነው። ይህም ኢሉሚናቲ ማህበር ከጥንት የተመሰረተ ሲሆን አይናችን እያየ አዲሱን የዓለም መንግስት ሊያመጣ ዳር እያለ ያለ ማህበር ነው። ስለ ምስጢራዊ ማህበራቱ የምናደርገው ጥናት በታሪክ ወደ ኋላ ሄደን ወደ ጥንት የግብፅ ንጉሶች ታሪክ ወይም ወደ ፈርዖኖች ድረስ እንድንደርስ ግድ ይለናል። በዓለማችን ያሉ የታወቁ የዓለም ህዝቦች ሰይጣን ያምልኩ ስርዓታቸው ልክ ድሮ በግብፅ ፈርዖኖች ጊዜ እንደሚደረገው አይነት ነው። The ancient world in general, it's an unbroken span of manipulation from the far ancient world to the present day. በቁፋሮ የተገኘው የሰማርያዊው የድንጋይ ላይ ቅርጽ እንደሚጠቁመው የመጀመሪያው ምስጢራዊ ማህበር ወይም ሲክሬት ሶሳይቲ ከክርስቶስ ልደት በፊት እስከ 2500 ዓመት ያህል ሊያስቆጥር እንደሚችል ይገመታል። በግብፁ ንጉስ ሐትሞስ ሶስተኛው ጊዜ በንጉሳዊ ቤተሰቡ የተዋቀረውና ይመራ የነበረው ምስጢራዊ ማህበር ወይም ሲክሬት ሶሳይቲ በአሁኑ ዘመን ካሉት ምስጢራዊ ማህበራት ወይም ሲክሬት ሶሳይቲስ ጋራ በእጅጉ ተመሳሳይነት አለው። እነሱ እኮ ናቸው በማን እንደተሰራ አይታወቅም የሚባላቸውን በግብፅ ያሉ ፒራሚዶችን የሰሩት። ተራው የዓለም ህዝብማ ይህንን የመስራት ጥበብና እውቀት አልተሰጠው። እንደዚህ አይነቱን ጥበብ ከሌላው የዓለም ህዝብ ደብቀው ማስቀረት አለባቸው። ምክንያቱም ያ ጥበብ እኮ ነው የበላይ ሆነው እንዲገዙ የሚያስችላቸው። በመጀመሪያው ሚሌኒየም መጨረሻ አካባቢ 9 ፈረንሳውያን አባላት ያሉት ዘ ናይት ቴምፕለርስ በመባል የሚታወቅ አንድ ግሩፕ ወይም ማህበር ተመሰረተ። ወደ ኢየሩሳሌም ለመሳለም የሚሄዱ ምዕመናኖችን ከክፉ ለመጠበቅ ነው ማህበሩን የመሰረት ነው ብለው ነው እነሱ የሚናገሩት። ነገር ግን እንዴት 7 ሰዎች ብቻ ይህ አቅም ይኖራቸዋል? ይህ ለዓለም ህዝብ የተሰጠ ማሳሳቻ የውሸት ምክንያት ነው። They were searching for something, and it seems they found it, whatever it was. And suddenly things changed very rapidly. በኋላ ላይ ነገሩ ተቀየረና በእነዚህ ጥቂት ሰዎች የተመሰረተ ምስጢራዊ ማህበር እንደገና በኃይልም እየበረታ ሄደ። እነኚህ ራሳቸውን ዘ ናይት ቴምፕለርስ ብለው የሚጠሩት ፈረንሳውያን በኢየሩሳሌም በቆዩ ጊዜ ፈልገው ያገኙት ነገር ምንነት በይፋ የታወቀ ባይሆንም አሉ ከሚባሉ በአውሮፓና በዓለም ካሉ ኃይለኛ ከሆኑ ምስጢራዊ ማህበር አንዱ ለመሆን በቃ። የቴምፕለር አባል ለመሆን የፈለገ ሰው ሁሉን ሀብቱን ለዚህ ማህበር መስጠት ይጠበቅበት ነበር። በዚህ መሰረት ብዙዎቹ የአውሮፓ ንጉሳዊ ቤተሰቦችን በቁጥጥራቸው ስር አደረጉ። ጃክ ዲሞሌ የተባለው የመጨረሻው የናይት ቴምፕለርስ አባል በ1314 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በፈረንሳይ ዋና ከተማ
በፓሪስ በቁሙ ተቃጥሎ እንዲሞት በጊዜው የነበረው ንጉሥ ፈርዶበት ሲገደል ከቅጣቱ የተረፉት አባላት ግን እግሬ ያውጭኝ ብለው ከፈረንሳይ ፈረጠጡ። ቴምፕለሮቹ ወደ ሰሜን ከፈረንሳይ ወደ ስኮትላንድ ፈርጥጠው በመሄድ ራሳቸውን በአዲስ ስም ሰይመው ዘ ስኮቲሽ ራይት ፍሪ መሰንስ ብለው መጥራት ጀመሩ። ስኮቲሽ ራይት ፍሪ መሰነሪ በዓለም ላይ ካሉ ኃይለኛ ከሆኑ ሚስጥራዊ ድርጅቶች መካከል ተፎካካሪ የማይገኝለት ጠንካራ ሚስጥራዊ ድርጅት ነው። አባላቶቹም ከሁሉም የሙያ ዘርፍ የተውጣጡ ናቸው። እነኚህ ከፈረንሳይ የፈረጠጡ የናይት ቴምፕለርስ አባላት ሚስጥራዊ ጥበባቸውን ይዘው ወደ እንግሊዝ በመግባት ሎጅስ በመባል የሚታወቁትን ሚስጥራዊ ማህበራት መሰረቱ። ፍሪሜሰኖች የጥንቶቹን ሚስጥራዊ ድርጅቶች አጀንዳ በዘመኑ ላሉ ሚስጥራዊ ድርጅቶች እንደ ድልድይ ሆነው በቀጣይነት ለማስተላለፍ የሚሰሩ ናቸው። ከዚያም ጊዜ በኋላ ስማቸውን ቀይረው ፍሪሜሰንስ በመባል መታወቅ ጀመሩ። የመጀመሪያውንም ትልቁን ስብሰባቸውን ሰኔ 24 ቀን 1770 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በግሩስ ኤንድ ግሪን አይረንስ አዳራሽ በለንደን ኢንግላንድ አደረጉ። እነኚህ ከወደቁ የመላእክት የዘር ሐረግ ግንድን ብለው ከሚያምኑና ኖርዲክስ ወይም አሪያንስ ከሚባሉት ዘሮች በጊዜው ጥንቆላን፣ ምትሃትን፣ ኮከብ አቆጣጠርንና መናፍስት መሳብን በሰፊው ከሚያራምዱ በአውሮፓ ከሚገኙ ንጉሳዊ ቤተሰቦች ንግሥት ኤልሳቤጥ ቀዳማዊ አንዷ ነበረች። በ1768 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ከዛሬ 240 ዓመት በፊት ከስኮትላንድ አሪያንስ ወይም ኖርዲክስ ንጉሳዊ ቤተሰብ የሆነና ጄምስ ብሩስ የተባለ አንድ ሰው ከእንግሊዝ አሪያንስ ወገን ከሆነች ከንግሥት ኤልሳቤጥ ቀዳማዊ አንድ ሥራ ተሰጠው። ይህ ሥራ መጽሐፈ ሄኖክ የተባለውን የቅርስ መጽሐፍ ከአቢሲኒያ ምድር ስርቆ ወደ ንግሥቲቷ መውሰድ ነበር። በምን ሁኔታ በዚያን ጊዜ የነበሩ የአውሮፓ ንጉሳውያን ቤተሰቦች ይህ መጽሐፈ ሄኖክ በአቢሲኒያ ምድር መኖሩን ሊያውቁ እንደቻሉ የሚጠቁሙ የታሪክ መረጃዎች ባይገኙም በዚያን ጊዜ በእንግሊዟ ንግሥት በንግሥት ኤልሳቤጥ ቀዳማዊ ቤተ መንግሥት ውስጥ ይኖር የነበረ አንድ አቢሲኒያዊ ሰው ስለመኖሩ በታሪክ መጽሐፎች መረጋገጡ ግን ስለ ጉዳዩ ፍንጭ ሊሰጥ ይችላል። ከጄምስ ብሩስ ቀደም ብሎ በ1603 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ፔድሮ ፓይዝ የተባለ ፖርቹጊዛዊ እሱም ዘ ጄሱዊትስ ከሚባል በፖርቹጊዝና በጣሊያን ውስጥ ከሚገኝ የፍሪሜሰንሪ ማህበር ቅርንጫፍ የወጣ ሰው ወደ አቢሲኒያ ተጉዞ እንደነበር በታሪክ መጽሐፍት ላይ ተጽፎ ይነበባል። ዘ ጄሱዊትስ እጅግ ጠንካራ የሆኑ እንደ ካህንና እንደ ሚስዮናዊ የሚለብሱ አሳሲንስ ወይም ግድያ ፈጻሚዎች ያሉት ምስጢራዊ ማህበር ሲሆን ዋነኛ መሰረቱም ጣሊያን ቫቲካን ነው። ፔድሮ ፓይዝ ከአቢሲኒያ ለቆ ሲወጣ በርካታ የቅርስ መጽሐፍትን ከመውሰዱም በላይ ከ1670 እስከ 1620 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በአቢሲኒያ በነበረበት ጊዜ በዘመኑ የአቢሲኒያ ንጉሥ የነበሩትን አጼ ሱስንዮስን ከኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ሃይማኖት ለውጦ ካቶሊክ በማድረጉ በዚህ ክስተት ሳቢያ ከ8000 በላይ የሚሆኑ አቢሲኒያውያን ሕይወታቸውን እንዲያጡ ምክንያት ሆኗል። ከጊዜ በኋላም ፔድሮ ፓይዝ በኢትዮጵያ ቤተክርስቲያን ላይ ስለፈጠረው ችግር በኩራት ሲናገር ኢትዮጵያኖች ለአንድና ለመጨረሻ ጊዜ ሊነቅሉት የማይቻላቸው መርፌ ሰክቼባቸው መጣው ብሎ መናገሩን የተለያዩ የታሪክ መጽሐፍት ከዚህ ታሪክ ጋር እባሪ አድርገው ይገልጹታል። ይህ በፔድሮ ፓይዝ የተበተነው መርዝ እስከ ዛሬ ድረስ በኢትዮጵያ የኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ውስጥ ጸጋና ቅባት እየተባለ የሚታወቀው መለያየትን ያመጣ የጀስዊቱ የፔድሮ ፓይዝ መርዝ ነው። Infiltration of churches and religious institutions as well as government that cover a tremendous number of institutions. And the purpose of that infiltration was ዓላማችን የነበረው እንዴት አድርገን በመንግስቶቻቸውና በቤተ ክርስቲያናቸው ውስጥ ሰርገን እንደምንገባ ማመቻቸት ነበር።
የዚህ ዓላማችን የመጨረሻ ግቡ ያነጣጠረው በዚህ ዓለም አዲስ በእኛ የሚመራ የዓለም ሃይማኖትና መንግስት ለመፍጠር ነው። ከድሮም ቢሆን በቫቲካን ያለን የጀስዊቶች ዓላማ ይህ ነው። ይህንንም ነበር ከድሮም ጀምረን ስናመቻች የነበረው። እንዴት አድርገን በፖለቲካም ሆነ በሃይማኖት ውስጣቸው መግባት የሚያስችለንን ፕላን ቀርጸን ነበር የምንንቀሳቀሰው። And through infiltration and penetration of every level of society in order to take over the world politically and religiously. ጄምስ ብሩስ ወደ ኢትዮጵያ ከመዝለቁ በፊት በሱዳን ይገኝ በነበረ የጀስዊት ካምፕ ውስጥ ፔድሮ ፓይዝን ለጥቂት ጊዜ አግኝቶ አነጋግሮት እንደነበር አንዳንድ የታሪክ መረጃዎች ይጠቁማሉ። ከዚህም ቆይታ በኋላ ነበር ጄምስ ብሩስ ወደ ኢትዮጵያ ጉዞውን ያቀናው። ጉዳዩን ሚስጥር ለማድረግ ሲባል የኬንያርዱ የጄምስ ብሩስ ጉዞ ምክንያቱ ተቀይሮ የአባይን ወንዝ መጀመሪያ ለማወቅ በሚል ሽፋን እንዲንቀሳቀስም ተደረገ። በዚህ ሁኔታ ጄምስ ብሩስ ጉዞውን ወደ ጎንደር አቢሲኒያ አደረገ። በጎንደር አቢሲኒያ በካፋ የሚባሉት የሀገሪቱ ንጉሥ ስለሞቱ በምትኩ በእድሜው በጣም ልጅ የሆነው ልጃቸው ልጅ ኢያሱ ዙፋን ይዞ የሚያስተዳድርበት ወቅት ነበር። ሄኖክ በጽፈቱ እጅግ ይደነቃል፣ ነገር ግን እንደኛ መች ይጠነቀቃል? ነገር ግን እንደኛ መች ይጠነቀቃል? ኦ አዳም መሬት አንተ የተባለውን ቃል ኦ አዳም መሬት አንተ ንግሥት ባላቸው በካፋ ከሞተ በኋላ የባላቸውን ወንድም ምልምል ኢያሱን ሲይዙ ይሄ በቤተ መንግስት ውስጥ ማያስፈልግ ስራ ነው፣ እንዴት የባላቸውን ወንድም ሁለተኛ ይይዛሉ ብለው ከቤተ መንግስታችን ትውጣ ብለው ሲያስወጣት መጣ ነው ቤተ መንግስት በዚህ ሰርታ የተቀመጠች ነበር። ይህ ያለንበት የጄምስ ብሩስ መኝታ ቤት ነው። እዚህ ማዶ ላይ የምናየው ደግሞ የንግስት ምትዋ ጄምስ ብሩስ ከውጭ ሲመጣ ታቦተ ጽዮንን ፍለጋ ነው የሚባለው። ለ5 ዓመት ያለ የኢትዮጵያን ታሪክ ልጻፍ ብሎ ከተቀመጠ በኋላ ሲወጣ ግን የቅርስ መጽሐፎችን ይዞ እንደወጣ ነው የሚታወቀው። መጽሐፎቹ ያው ጠፍተዋል። እሱ የጻፈውም አሁን እዚህ ብዙ የሚታወቅ የለም። ግን እዚህ ንግስት ምትዋብ የፈረስ ቆዳ አስፍቀው የጻፏቸው ብራና መጽሐፍቶች ብዙ መጽሐፍቶች ጠፍተዋል እና እሱን የወሰደ አንዱ አግዮን ገነትን ይዞራል በኢትዮጵያ ምድር አለ። ገነት ኢትዮጵያ ለመሆኑ አልተጠረጠርንም። አሁን አዳም በገነት ነው የተፈጠረ እንበላ ያሳፍረኛል? አያሳፍረኝም። እንግዲያው ሄኖክም ኢትዮጵያዊ ነው ማለት ያሳፍረኛል? አያሳፍረኝም። ሄኖክም ኢትዮጵያዊ ነው። መጽሐፉም የተገኘው ሄኖክ በኢትዮጵያ ነው። የእናቴ ልጅ ያዘኝ ይሄን ይዘው ነው እንግዲህ አባቶቻችን የአዳም 7ኛ ልጁ ሄኖክ ኢትዮጵያዊ ነው የሚሉት። ሄኖክ የጻፈው ማቀው እስካሁን አባቴ የነገሩኝ ሁለቱ በእጄ ገብቷል። መጽሐፍ ሄኖክና ራእዩን በእጄ የተጻፈ ኮፒው አለኝ ቤት። እንግዲህ ራእየ ሄኖክ አለ። አሁን መጽሐፍ ሄኖክ ራእየ ሄኖክ። ሌላው አባቴ ሲናገሩ ምሰማው መጽሐፍ ምስጢር የሚባል መጽሐፍ አለ። መቼም ነጩ ዓለም አለ ምክንያት አመጣም ይቻላል። በዚህ ሁኔታ ጄምስ ብሩስ መጽሐፍ ሄኖክን ከጎንደር አቢሲኒያ ሰርቆ ወደ እንግሊዟ ንግሥት ወደ ንግሥት ኤልሳቤጥ ቀዳማዊ ወሰደ።
በዚያን ጊዜ በመላው አውሮፓ ንጉሳውያን ቤተሰቦች ዘንድ መጽሐፈ ሄኖክ የተባለው ይህ መጽሐፍ ከአቢሲኒያ ምድር ተሰርቆ በእንግሊዟ ንግሥት በንግሥት ኤልሳቤጥ ቀዳማዊ እጅ መውደቁን የሚያመላክቱ ዜናዎች በከፍተኛ ደረጃ ይናፈሱ ጀመር። ጄምስ ብሩስ መጽሐፈ ሄኖክን በንግሥቲቷ ዘንድ ባመጣ ጊዜ የመጽሐፉን ትክክለኛነት እንዲያረጋግጥ በቤተ መንግሥቱ ይኖር የነበረውን አቢሲኒያዊን ሰው አስጠሩት። ይህ አቢሲኒያዊ ሰው መጽሐፉ መጽሐፈ ሄኖክ መሆኑን ቢያረጋግጥም በመጽሐፉ ውስጥ ስለተካተተው የጸሐፍቱ መልእክት ግን ዕውቀት አልነበረውም። በንግሥቲቱ ዘንድ ጆን ዲ የሚባል በኮከብ ቆጠራ ጥናትና መናፍስት በመሳብ ችሎታው አንቱ የተባለ አንድ ሰው ነበረ። ይህ ጆን ዲ የተባለ ሰው መናፍስት በመጥራት ችሎታው ተጠቅሞ ከመናፍስቶቹ ከራሳቸው የፈለጉትን ምስጢር ስለ መጽሐፉ ሙሉ በሙሉ ማወቅ እንደሚችሉ በመተማመን መናፍስቶቹን ጠራቸው። ከዚያም ጊዜ በኋላ ይህ መጽሐፍ በዓለም ሕዝብ ዘንድ ተደብቆ እንዲኖር በመላው ዓለም የሚኖሩ ከአርያንስ ንጉሳዊ ቤተሰብ የሆኑት በአንድነት ወሰኑ። የዚህ መጽሐፍ ይዘት ከሌላው የዓለም ሕዝብ ተደብቆ በኖረበት ዘመናት በሰሜን አውሮፓ የሚኖሩ የአርያንስ ንጉሳዊ ቤተሰቦች አንዱ በአንዱ ላይ የበላይነት አግኝቶ የበላይ ሆኖ ዓለምን ለመቆጣጠር አዲስ በኖርዲክ ዘሮች የሚመራ የዓለም መንግስት ለመፍጠር በተናጥል በስውር ይንቀሳቀሱ ነበር። በ1935 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር የአርያንስ ዘር መንግስትን በምድር ላይ ለመመስረት ብሎ ያለመ አንድ ሰው ተነሳ። ይህ ሰው ጀርመናዊው አዶልፍ ሂትለር ነበር። ይህ አዲሱ የዓለም መንግስት የሚመራው በጀርመን ከአርያንስ ዘር በሆኑ ልዩ ፍጥሯን ወይም ሱፐርሜን እንደሚሆንም አዶልፍ ሂትለር ከጅምሩ አስታወቀ። የአዶልፍ ሂትለር ፓርቲ ከፍተኛ ባለስልጣናት ሁሉም ፍሪሜሰንስ ሲሆኑ ምስጢራዊ የመላእክት ጥበብን በሳይንስ ስም በዚህ ምድር ላይ ተግባራዊ ለማድረግ ብለው በ1660ዎቹ በእንግሊዝ ዘ ኢንቪዚብል ኮሌጅ በሚባል ማህበር ውስጥ ይሳተፉ እንደነበሩት እንግሊዛዊ ፍሪሜሰኖች አይነት ተመሳሳይ ዓላማ የነበራቸው ሰዎች ነበሩ። ይህም ዓላማ ዓለምንና የዓለምን ሕዝብ ሙሉ በሙሉ ለመቆጣጠር ያለመና አዲሱን የዓለም መንግስት በምድር ላይ ለመመስረት ያነጣጠረ ዓላማ ነበር። ገና ከጅምሩ በ1930ዎቹ ናዚዎች የኛ የቀደሙ አባቶቻችን የሆኑ ካንታርክቲክ የፈለሱ ስጋ የለበሱ መላእክት በቲቤት ከፍታማ ቦታዎች ይኖራሉ በማለት ጉዟቸውን ወደዚያ አቀኑ። በናዚዎች እምነት እነዚህ የቀደሙ አባቶቻቸው አሁን በአዶልፍ ሂትለር ሊመሰረት የታቀደው አዲስ ዓለም አቀፍ መንግስትና ዓለም አቀፍ ሃይማኖት ዋነኛ መሰረቶች ናቸው። ይህ እቅድ ከተሳካ አዶልፍ ሂትለርን የአዲሱ የዓለም መንግስት መሲህ እንዲሁም የአዲሱ ሃይማኖት ሊቀ ካህን ያደርገዋል። በአዶልፍ ሂትለር ሰይጣናዊ እምነት መሰረት በጀርመን የሚኖር የአርያንስ ዘር ከጊዜ በኋላ ሙታን ከሆኑ የሰው ልጆች ጋር በመዳቀሉ የመላእክት ባህሪውን አጥቷል። ናዚዎች ቲቤት በደረሱ ጊዜ በቲቤት ይኖሩ የነበሩትን ህዝቦች አንድ በአንድ ወደ ናዚ ዶክተሮች እያስቀረቡ ሰውነታቸውን ማስመርመር ጀመሩ። የዚህ የውጫዊ የሰውነት ምርመራ ዓላማ ከቲቤት ነዋሪዎች መካከል ያልተቀላቀሉ የአርያንስ ዘሮችን ለማግኘት ነው። እነዚህ ዘሮች ከቲቤት ተገኙ ማለት በጀርመን የሚገኘውን የተዳቀለ የአርያንስ ዘር ዳግም በማጽናትና በማዳቀል ቀድሞ ወደ ነበረበት መላእክታዊ ተፈጥሮ
ለመመለስ እንችላለን ብለው በከፍተኛ ደረጃ ናዚዎች ያምናሉ። ይህ ትክክለኛ የአሪያንስን ዘር የመፈለግ ሥራ በትቤት ብቻ ሳይሆን በጀርመንም ጭምር ይካሄድ ነበር። የኤስኤስ የጦር አባል ለመሆን የሚፈልግ ማንኛውም ጀርመናዊ ረጅም፣ ጸጉሩ ወርቃማ ወይም ብሎንድ የሆነ፣ የአይኑ ቀለም ደግሞ ሰማያዊ የሆነና እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር እስከ 1850 ዓመተ ምህረት ድረስ ወደ ኋላ ሄዶ ያልተቀላቀለ ንጹህ የጀርመን አሪያንስ ዘር መሆኑን በማስረጃ ደግፎ ማረጋገጥ የሚችል መሆን አለበት። የኤስኤስ ወታደሮች የአሪያንስ ትውልድ እንዲበዛም በማሰብ ወታደሮቹ በጋብቻም ሆነ ከጋብቻ ውጪ ንጹህ የአሪያንስ ዘር መሆናቸው ከተመሰከረላቸው የጀርመን ሴቶች ጋር ልቅ የሆነ የግብረ ሥጋ ግንኙነት እንዲያደርጉም በፓርቲው በእጅጉ ይገፋፉ ነበር። በዚህ ሁኔታ ከ1935 እስከ 1945 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ብቻ 11000 ልጆች በዚህ አይነት ተወልደው በመንግስት ያድጉ ነበር። ይህ የአዶልፍ ሂትለር ዓላማ ግን በጊዜው ተመሳሳይ ዓላማ ለነበራቸው በእንግሊዝና በአሜሪካ ለነበሩ ንጉሳዊ ቤተሰቦች በዝምታ ሊያልፉት የሚችሉት ጉዳይ አልነበረም። መንግስታቱ ግንባር ገጥመው ይህን የሂትለርን መንግስት በቶሎ ገርስሰው ካልጣሉ በስተቀር አዲሱ የዓለም መንግስት በምድር ላይ ሲመሰረት አስቀድመው እንዳለሙት የመንግስቱ መስራቾች ሳይሆኑ መንግስቱ በሂትለር ፓርቲ በምድር ላይ ሲመሰረት ራቅ ብለው ቆመው ከሚመለከቱት ተመልካች ወገኖች ሊሆኑ ነው። ጉዳዩ አፋጣኝ መፍትሄ የሚያሻው ጉዳይ ነበር። በ1945 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር የእንግሊዝ የአሪያንስ ዘሮች ኃይል ከአሜሪካን የአሪያንስ ዘሮች ኃይል ጋር ግንባር ፈጥሮ የሂትለርን የጀርመን አሪያንስ ጦር ድል ነስቶ አንኮታኮተው። የጀርመን የአሪያንስ ወይም የኖርዲክስ ዘሮች ኃይል ከዓለም ፊት ሲጠፋ የተጣመረው የእንግሊዝና የአሜሪካ የአሪያንስ ዘሮች ታሪክ ግን ሌላ አዲስ ምዕራፍ ከፈተ። family and that bloodline live here, or at least partly live here. Buckingham Palace, one of the many palaces and homes. ይህ የሂትለር በጀርመን የነበረ የአሪያንስ ወይም የወደቁ መላእክት የዘር ሐረግ ግን እንደዚህ ቀጥሎ ይገኛል። ባኪንግሃም በሚባለው የእንግሊዝ ንጉሳዊ ቤተሰቦች ቤተ መንግስት ውስጥ ያሉ እነዚህ ንጉሳዊ ቤተሰቦች ከዚያው ከጀርመን የአሪያንስ የዘር ግን የወጡና በደም የተሳሰሩ ናቸው። Which is really Battenberg. Again, another German line. In 1917, they changed the name from Battenberg to Mountbatten, from the House of Saxe-Coburg to Windsor, because at that time, you may recall, the German nation and the British nation were knocking hell out of each other in the trenches of northern France. And it was good PR from the British royal family's point of view to just change their name to sound more English. And this is just the farce and the facade behind so much, or behind which so much goes on. In the councils of government, we must guard against the acquisition of unwarranted influence, whether sought or unsought, by the military-industrial complex. The potential for the disastrous rise of misplaced power exists and will persist. We must never let the weight of this combination endanger our liberties or democratic processes. ጨለማ የለበሰው የሂትለር ናዚ ስርወ መንግስት እንዳበቃ አሜሪካኖችና እንግሊዞች በጀርመን የሚገኙ የሂትለር ምስጢራዊ የምርምር ላቦራቶሪዎችን፣ የጥናት ተቋሞችን እንዲሁም የደህንነትና የስለላ ፋይሎችን የያዙ በርካታ ህንጻዎችን በከፍተኛ ደረጃ ይበረብሩ ገቡ። የፍተሻቸውም ውጤት ያረጋገጠላቸው የሂትለር ሳይንቲስቶች የእውቀት ደረጃ በጊዜው እነርሱ ከነበሯቸው ሳይንቲስቶች
በእጅጉ የላቀ እንደነበር ነው። ብዙዎቹ እነዚህ የሂትለር ሳይንቲስቶች ግን የናዚ መንግስት በ1945 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በተገረሰሰ ጊዜ እግሬ ያውጭኝ ብለው ከጀርመን ወደ ተለያዩ የዓለም ክፍሎች ፈርጥጠው ከዓይን ጠፍተው ነበር። ለእንግሊዞችና ለአሜሪካኖች እነኚህ የባለ ብዙ ዕውቀት ባለቤቶች የሆኑት የሂትለር ሳይንቲስቶች ዕውቀታቸውን ይዘው ያለ አድራሻ መሰወራቸው አሳሳቢ ስለሆነባቸው በሐምሌ ወር 1945 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ፕሮጀክት ፔፐር ክሊፕ ብለው አንድ ከፍተኛ ፕሮጀክት ነድፈው በሥራ ላይ አዋሉ። የፕሮጀክት ፔፐር ክሊፕም ዓላማ በዓለም ላይ የተበተኑ የሂትለር ሳይንቲስቶችን አሳዶ ይዞ ወደ ፍርድ ለማምጣት ሳይሆን ሳይንቲስቶቹ በተራቸው ለአሜሪካ መንግስት በስውር እንዲሰሩ ለማድረግ ነበር። ይህም ፕሮጀክት በፕሬዝዳንት ትሩመን ፈቃጅነት ሥራ ላይ ውሎ እስከ 1600 የሚሆኑ የሂትለር ከፍተኛ ሳይንቲስቶች ከዓለም ላይ ተይዘው ወደ አሜሪካ ተወስደው ከዚያ ጊዜ በኋላ ለአሜሪካ መንግስት እንዲሰሩና እንዲያገለግሉ ሆነዋል። ከነኚህ ሳይንቲስቶች መካከል ጆሴፍ መንድሌ በመባል የሚታወቀውና በጨካኝነቱ ወደር እንደሌለው የሚነገርለት የሂትለር ሳይንቲስት አንዱ እንደነበር የሚጠቁሙ ጥናቶች በአሁኑ ወቅት በገሃድ ወጥተው ይገኛሉ። በዓለም ባሉ ምስጢራዊ ማህበራት ዙሪያ የተጻፉትን መጽሐፍት ስናነብ የቀድሞ የእንግሊዝ ጠቅላይ ሚኒስትር የነበሩት ቶኒ ብሌር የፍሪሜሰነሪ ምስጢራዊ ማህበር አባልና በዚያም ማህበር የባለ 33 ዲግሪ ማዕረግ ባለቤትም መሆናቸውን እንረዳለን። ቶኒ ብሌር በሙያቸው ጠበቃ ሲሆኑ እንደ ብዙዎቹ የእንግሊዝ ጠበቆችና ዳኞች ቶኒ ብሌር የንግስቲቱ አማካሪና ጠበቃ ወይም ኩዊንስ ካውንስል ኤንድ ባሪስተር በመባል ይታወቃሉ። ይህ የተለየ ሙያ መሰረቱ ቴምፕልስ ባር በሚባለው የፍሪሜሰነሪ ተቋም ሲሆን የተመሰረተውም በ12ኛው ክፍለ ዘመን እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ነው። በዚህ መሰረት ቶኒ ብሌር በአባልነት የተመለመሉት በ1591 በተመሰረተውና ስታድሆም ሎጅ በመባል በሚታወቀው የፍሪሜሰነሪ ቅርንጫፍ ተቋም ውስጥ ነው። አባሪ ጥናቶች እንደሚያመለክቱት ከ61 የእንግሊዝ ፖሊሶች የዚህ የሰይጣናዊ የሆነው የፍሪሜሰነሪ ምስጢራዊ ማህበር አባል ናቸው። በአሁኑ ወቅት እስከ 600,000 የሚደርሱ ሜሰኖች ወይም የፍሪሜሰነሪ አባላት በእንግሊዝ እንዳሉ ሲገመት ሁሉም ቁልፍ በሆኑ የአስተዳደር የሴኩሪቲና የዳኝነት ሥራዎች ላይ ተሰማርተው ይገኛሉ። ዳግማዊ ንግሥት ኤልዛቤትም ራሳቸው የፍሪሜሰነሪ አባል ሲሆኑ በዚህ ማህበር ውስጥ ግራንድ ፓትሮነስ ኦፍ ኢንተርናሽናል ፍሪሜሰነሪ የሚባል ትልቅ ስልጣን አላቸው። ዘ ብራዘርሁድ የተባለው ታዋቂ መጽሐፍን የጻፉት ስቲቨን ስናይድ እንደሚሉት ዌስትሚኒስተር እየተባለ የሚታወቀው የእንግሊዝ ቤተ መንግስት ለብዙ አምልኮተ ሰይጣን ስርዓቶች የመገልገያ ቦታም ጭምር ነው። ናይት እንደሚሉት ብዙዎቹ እነዚህ ስርዓቶች የሰው ልጆችንም በመሰዋት ላይም የተመሰረቱ ናቸው። ሜሰኖች በከፍተኛ ማዕረግ ላይ ያሉትን አባላቶቻቸውን ግራንድ ሶሊሲተር ጄኔራል ኦፍ ዘ ሱፕሪም ግራንድ ቻፕተር እያሉ ይጠሯቸዋል። ሜሰኖች አምላካችን እያሉ የሚጠሩትና የሚያመልኩት ያብሎን ብለው የሚጠሩትን ነው። ይህን ያብሎን የሚባል ስም ግን በሚስጥር እንዲይዙት የአምልኮተ ሥርዓታቸው በጽኑ ያዛቸዋል። ያብሎን እጅግ ጸያፍ የሆነ ስም ሲሆን ይኸውም ጆቫ የተባለውን መጽሐፍ ቅዱስ የተጠቀሰ የእግዚአብሔርን ስም ባል ከሚባለው ሰይጣናዊ ስምና ኦሳይረስ ከሚባለው ከሌላው ሰይጣናዊ ስም ጋር አብሮ በማዳቀል የወጣ የስም አጠራር ነው። በሌላ አነጋገር ያብሎን ማለት ሰይጣን እንደ እግዚአብሔር ራሱን በአንድነትና በሶስትነት ልመለክ ይገባኛል ብሎ የሚያቀርብበት የስም አጠራር ነው። ዝርያ
ታሪካቸው ከወደቁት መላእክት ጋር ከተደባለቀው ነገድ የሆኑት እንደነዚህ አይነት ቤተሰቦች በፈርዖን ጊዜ የነበረውን የሰይጣን አምልኮ፣ ጥንቆላን፣ ምትሃትንና ሟርትን እስከዚህ ዓለም በመቀጠል እስከ መጨረሻ ትልማቸው ይኸውን ሰይጣናዊውን መንግስት በዓለም ላይ ለመመስረት በያሉበት እየተሯሯጡ ይገኛሉ። የዚህ የተባለው ሰይጣናዊ መንግስት ወይም ዘ ኒው ወርልድ ኦርደር እየተባለ የሚጠራው ዋነኛ ጽሕፈት ቤት ከተሞች ሎንደን እንግሊዝና ዋሽንግተን ዲሲ አሜሪካ ናቸው። ሁለቱም ከተሞች ከታሪካቸውና ከመሰራረታቸው አንስቶ በፈርዖን ጊዜ እንደነበረው የሰይጣን አምልኮትን፣ ጥንቆላን እና ምትሃትን መሰረት ያደረገ ነው። ይህ ማለት በእነኚህ ሁለት ከተሞች ውስጥ ያለውን የፈጠጠ ጉድ ለማየት ማየት የሚችል አይን፣ ለመስማትም መስማት የሚችል ጆሮ ያስፈልጋል። ይህም የተባለበት ምክንያት የሁለቱ ከተሞች ምስጢር በምልክቶች በቁጥሮችና በኮከብ አቆጣጠር ጥበብ የተመሰረተ ስለሆነ ይህን መረዳት ለሚችል ሰው ግልጽ ሲሆን መረዳት ለማይችል ሰው ደግሞ በጣም የተደበቀ ነው። ዋሽንግተን ዲሲ ወይም የኮሎምቢያ ግዛት ዋሽንግተን ልክ እንደ ሎንደን እንግሊዝ የድራጎን ወይም ደግሞ የቀዩ ዘንዶ ኃይልን መሰረት ባደረገ ፍሪሜሰነሪ በመባል በሚታወቀው በአምልኮተ ሰይጣን ሃይማኖት ዘርፍ ውስጥ ባለ ቡድን ይህም ከቀራጮቹ ወገን በሆኑት የተነደፈና የተከተመ ከተማ ነው። ግዛቱ የተሰጣት ኮሎምቢያ የተባለች ጣዖት ስትሆን አንዳንድ ጊዜ ማዳም ሊበርቲ የተባለች ትጠራለች። በዋሽንግተን ዲሲ አንዳችም አይነት የፈርዖንን አይነት የጥንቆላን የምትሃትን እና የኮከብ አቆጣጠርን መሰረት ያላደረገ ማንኛውም መንግስታዊ ድርጅት፣ ህንፃ፣ መንገድ ከቶንም አይገኝም። Designers and architects of Washington, D.C. were Masons, starting with George Washington himself, who was a guiding force. Well, it was definitely designed according to Masonic principles, and the streets are laid out that way, the buildings are laid out that way. And Masons may very well say that they really aren't influential as far as Washington, D.C. is concerned, and yet the cornerstone was laid by Masons. You see that the inverted five-pointed star, which is the goat of Mindy's, built into the streets of Washington, D.C. There is a pentagram to the north of the White House. No one can have that happen accidentally. It's Baal worship. That's what you're involved in. That is what Masonry is based upon, the power of the dragon. In a word, hogwash. When you want to talk about symbols and what they mean, you really have to look at who's authored these symbols. With symbols, there are always multiple levels. Symbols reveal and they conceal. And that's why they're used, and that's why they're so important. They reveal to those who have eyes to see and ears to hear. ዋሽንግተን ዲሲን ከመሰረቱና ፊርማቸውን ከተማው ሲመሰረት ካሰፈሩ 52 ሰዎች 50ዎቹ በትክክል የፍሪሜሰን መሆናቸው በትክክል የተረጋገጡ ሰዎች ሲሆኑ ሁለቱ ሰዎች ብቻ ናቸው የፍሪሜሰንስ ያልነበሩት። ጆርጅ ዋሽንግተን የአሜሪካ ፕሬዝዳንት ተደርጎ በተሾመበት ጊዜ ያለውን ስርዓት የሚያሳይ ፎቶ ብናይ የምናየው እኮ የፍሪሜሰንን ስርዓተ ሹመት ነው። በአንድ ዶላር የአሜሪካ ብር ጀርባ ላይ ያለው ምልክት እንደሚያሳየው በግራ በኩል አኑ ኮሎፒቲያስ የሚል ላቲን ጽሑፍ ይገኛል። ትርጉሙም የማህበራችን ዓላማ ከግብ ደረሰ ማለት ነው። የትኛው የማህበር ወይም የድርጅት ዓላማ የሚሉ ደግሞ ኖቮ ኦዶ ሰኩላሪያም የሚል ጽሑፍ ወረድ ብሎ ተጽፎ ይገኛል።
ትርጉሙ አዲሱ የዓለም መንግስት ማለት ነው። ጆርጅ ቡሽ ቀዳማዊም የተናገረው ይህንኑ ነው። 1934 ፌዴራል ሪዘርቭ የተመሰረተበትና የአሜሪካ የገንዘብ ኃይል ሙሉ በሙሉ በቁጥጥሩ ያደረገበት ጊዜ ነው። ይህ እንግዲህ ዓለምን ሊቆጣጠር ያለመው የምስጢራዊ ማህበር ምልክት ነው። ፍሪ መሰነሮች ኢሉሚናቲ ብለው የሚጠሩት በጀርመን ባቫሪያ የተጀመረ ምስጢራዊ ማህበር ነው። እንግዲህ ይህ ኢሉሚናቲ የሚባለው ምስጢራዊ ድርጅት የተመሰረተው መጀመሪያ በ1774 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ሲሆን ይህ የትሪያንግል ቅርጽ ያለውና ብርሃን ሲፈነጥቅበት የሚታየው ይህ ምስል የሚገልጸው ሆረስ እየተባለ የሚጠራው የግብጽ ፈርዖኖች ያመልኩት የነበረው የሰይጣን ምልክቱ ሲሆን እንግዲህ ይህ ፒራሚድ በአሜሪካ ሳይሆን በግብጽ ነው የሚገኘው። ለምን በአሜሪካ $1 ብር ላይ እንደተደረገ ማወቅ ከተፈለገ ምክንያቱ ይህ ነው። በአምልኮተ ሰይጣን ውስጥ በነበሩ የቀድሞ ግብፃውያን እምነት መሰረት ፀሐይ ጠዋት ስትወጣ እነርሱ አምላካችን የሚሉት የሰይጣን ልጅ ወይም ሰን ተወለደልን ይላሉ። ይህ እንግዲህ 666 በዚህ ዓለም በስጋ መወለዱን ወይም እንደሚወለድ የሚናገሩበት ምስጢራዊ አገላለጻቸው ነው። ስሙም እንግዲህ ሆረስ ነው ማለት ነው። በፒራሚዱም እንደሚታየው ከ13 ክፍሎች ተዋቅሮ የተሰራ ነው። ከበታች የተጻፈው በ1776 የሚለው የሚያሳየው ብዙ ሰዎች እንደሚመስላቸው ሀገሪቱ የተመሰረተበት ጊዜ ሳይሆን የኢሉሚናቲ የሚባለው ሰይጣናዊ ማህበር በአሜሪካ በግልጽ ስራ መጀመሩን ነው። ይህ ማህበር ነው እንግዲህ በአሁኑ ወቅት በሰፊው የሚታየውን የኮሎምቢያ አንጃ በመባል የሚታወቀውን ሚስጥራዊ የፍሪ መሰነሪ ቅርንጫፍ በአሜሪካ የመሰረተው። በዚህ ሳቢያም ነው ዛሬ የምናውቃቸው ኮሎምቢያ ሙቪ፣ ኮሎምቢያ ስፔስ ሸትል ወዘተ የተባሉ የተሰየሙ ድርጅቶች የዚህ የኮሎምቢያ አንጃ ከሆኑ የፍሪ መሰነሪ ማህበር ቅርንጫፍ ስፖንሰር የተደረጉ ድርጅቶች ናቸው። ለዚህም ነው መንግስታችን በዲስትሪክት ኦፍ ኮሎምቢያ ውስጥ ነው ያለው የሚባለው። ምክንያቱም እነኚህ ሰዎች መንግስታችንን ከጀርባ ሆነው ስለሚቆጣጠሩ ነው። የምንገበያይበት ገንዘብ የሚያተሙት እነሱ ናቸው። እኛም በእነሱ ቁጥጥር ስር ነን። በዚህ ምክንያት ነው ማን ማንን ይግደል፣ ማን በማን ይገደል ሁሉም የሚፈርዱትና የሚወስኑት እነሱ ናቸው። ቀደም ብዬ እንደተናገርኩት 13 ቁጥር ለዚህ ለሰይጣናዊ ማህበራት የአምልኮ ስርዓት ውስጥ ከፍተኛ ዋጋ የሚሰጠው ቁጥር ነው። እዚህ ጋር 13 ኮከቦች፣ 13 ቅጠሎች፣ 13 ጦሮች ወዘተ ሲታዩ ሌሎችም በ13 ቁጥር እየተባዙ የሚገኙ ምስሎች አሉ። ስለዚህ ይህ የዶላር ብር በፍሪ መሰነሪዎች ዲዛይን እንደተደረገ በግልጽ እናያለን። እዚህ ጋር ደግሞ አነስ ብሎ የሚታይ የጉጉት ምስል እናያለን። ጉጉት በፓኒሚያን ሶሳይቲ የሚባለው በአሜሪካን የሚገኝ ሌላው የፍሪ መሰነሪ ማህበር ቅርንጫፍ ነው። አባላቱ በአመት አንድ ጊዜ በሐምሌ ወር በካሊፎርኒያ በሚስጥር በአምልኮ ሰይጣን ስርዓት ላይ ለመሳተፍ ይሰበሰባሉ። ሁሉም የቀድሞ የአሜሪካ ፕሬዝዳንቶች በዚህ ስርዓት ላይ ሲሳተፉ የሚያሳይ የፎቶግራፍ ማስረጃ በእጄ ይገኛል። የጉጉትንም ምስል የማህበራቸው መለያ ምልክት አድርገው የመረጡበት ምክንያት ጉጉት በጨለማ የማየት ችሎታ ያለው እንስሳ በመሆኑ እኛ በጨለማ ሆኖ የሌላው የዓለም ህዝብ የተደበቀ እውቀትና ምስጢር እኛ እናውቃለን ሲሉ ነው። Columbia movies, Columbia television, Columbia records, everything, Columbia University. As a matter of fact, Columbia TV, Columbia Broadcasting System, CBS. What is the symbol for CBS? We all see nine. And that's why our government is in the District of Columbia, because these guys own our government. They print our money, and they own not only the government, but they own you. You are their property. So, in other words, these guys print the money, they run the country, and they own you, and they own everything around it. And so they make the laws, and that's why they can decide who can kill who, and who can get away with who, and who can get away with whatever, because they make the laws and they decide, all right? As I said to you before, there are 13 layers of this pyramid, there are 13 letters in NOFs, but 13 is a very important number to this secret society. There are 13 stripes, there are 13 stars here, which make up the Star of David. The 13 berries, the 13 leaves, 13 arrows. There are 32 feathers here and 33 feathers there. Everything is done in sequence of 13. 13, of course, is based on, this is what we call Masonic symbolism. Freemasons designed this dollar bill. Everything is done in sequence of 13, and again, I draw your attention to the fact that you have
collectively make up the Star of David. There's a reason why. On the $1 bill at the top, you'll see this little image right here. But if you blow it up from an actual photograph, you'll see it as it's a little owl. It's a symbol of the Bohemian Society. The Bohemian Society meets in California on the last 2 weeks of July of every year. I have pictures showing all of the presidents, all of the living presidents, excluding the new one, but all of the living presidents at the Bohemian Grove in Northern California, and they're all wearing red and black Ku Klux Klan dress type of regalia. The reason why they chose the owl is because the owl is a symbol used in Europe by secret societies, because the owl is wise, because it sees things in the dark. The implication is, of course, that's why they are where they are, because they're very brilliant and they know things that you don't know. የሚስጥራዊ ስርዓታቸው ከጥንታዊ ግብፅና ከአይሁድ አጉል የጣዖት የአምልኮ ስርዓት የተውጣጣ ሲሆን በዚህ ምክንያት ራሳቸውን ጁዲክና ጅሩድ ይጠራሉ። ይህ ስርዓታቸው የጨረቃ አካሄድን መር ያደረገ ሲሆን በዓመት ውስጥ ካሉ ለይተው በሚያከብሯቸው ቀናት የሰው ልጆችን ለሰይጣን እንደ መጽዋት በጎች አድርገው ለመሰዋት የሚቀርቡት ብዙዎቹ እነዚህ ሰዎች ከልጅነታቸው ጀምሮ ለዚህ ዓላማ አስበዋቸው በሚስጥር ሲከታተሏቸውና ሲያዘጋጇቸው የነበሩ ናቸው። በዓለም ላይ በተደጋጋሚ በየጊዜው ብዙ ሕፃናት ከየቦታው ይጠፋሉ፣ ተመልሰውም አይገኙም። ይህ ለምን ይሆን በማለትም ተነስቼ በአሜሪካን ስለሚጠፉ ሕፃናት ጉዳይ ለመመርመር የሚመለከታቸውን ሰዎች በማነጋገር ሰፋ ያለ ጥናት አካሂጄ ነበር። በአሜሪካን ሕግ መሰረት በማንኛውም የአሜሪካን ሆስፒታሎች ሆነ የማዋለጃ ተቋማት የሚወለዱ ልጆች በሙሉ እንደተወለዱ ናሽናል ሬጂስተር ተብሎ በሚታወቀው የሀገሪቱ ፋይል ውስጥ ተመዝግበው የየግል ፋይል ሊኖራቸው ይገባል። ነገር ግን ብዙዎቹ እነዚህ ጠፍተው የሚቀሩት ሕፃናት እንዳልተወለዱና መንግስትም እንደማያውቃቸው በናሽናል ሬጂስተር ፋይል ውስጥም እንዳልተመዘገቡ እየተደረገ የሚጠፉና ለዚህ እኩይ ተግባር ሕይወታቸውን የሚያጠፏቸው ልጆች ናቸው። ሌሎቹ ሕፃናት ደግሞ ተሰርቀው የሚመጡት ከሶስተኛው የዓለም ክፍል ሲሆን በተለያየ በእርዳታና በጉዲፈቻ ወይንም አዳፕሽን ሰበብ በየጊዜው ከየቦታው እየተጋዙ እየመጡ በአምልኮተ ሰይጣን ስርዓት ላይ የመሰዋት በጎች ተደርገው እየተሰዉ ደማቸው በግፍ and they are used as actual blood sacrifices during these rituals because of, again, reptilians needing their blood. And they will take various organs from the sacrifices depending on what date the ritual may, what the ritual may be associated with on that date. But they will also slit the throat from the left ear to the right ear, and the blood will be gathered in a goblet, and it will be dispersed among the reptilians, and dispersed among also after that among people that have been participating in these rituals. And I was an FBI agent for 27.5 years. At the time of my retirement, ላለፉት 27 ዓመታት የኤፍቢአይ ኤጀንት በመሆን ሳገለግል ቆይቻለሁ። ጡረታም ለወጣ አካባቢ በኤፍቢአይ ቢሮ ስር ይካሄድ የነበረው በአሜሪካ ባሉ ሰይጣን አምላኪዎች የሚፈጸሙ ወንጀሎችን እንዲያጣራ የተዋቀረ ቡድን በአዛዥነት ሆኜ መርቻለሁ። በዚህም ረገድ አስቀድሞ የተሰጠኝ ስልጠና በኤክስፐርትነት ደረጃ የሚያስቀምጠኝን ስልጠና ወስጃለሁ። በዚህም መሰረት ከተለያዩ ምንጮች በደረሰኝ መረጃዎች እንዳረጋገጥኩት በተለያዩ ሙያ ላይ ያሉ ሰዎች፣ ዳኞች፣ ፖሊሶች፣ ጠበቆች፣ ዶክተሮች እንዲሁም በጣም የታወቁ ብዙ ሰዎች በዚህ በአምልኮተ ሰይጣን የተጠመዱ መሆናቸውን በምርመራዬ ደርሼበታለሁ።
በጀርባ ያላቸው ዓላማ የሰው ልጆችን አእምሮ ወይም አስተሳሰብ በመቆጣጠር በሰይጣን መንገድ መላው ዓለምን በመቆጣጠር አዲስ ሰይጣን የዓለም መንግስት በምድር ላይ ለመመስረት ነው። በአሁኑ ወቅት በአሜሪካ ብቻ እስከ 4 ሚሊዮን የሚደርሱ ሰይጣን አምላኪዎች መኖራቸውን በጥናት ያረጋግጫለሁ። And to take over a country through the control of the minds. So what's happening in America, based on my research and my interviews with numerous individuals, is that the powers that be, the higher-ups, the people in the Illuminati, are using the satanic cults as a means and as a tool to condition individuals and to make them victims of the mind control, MK Ultra mind control program. There's probably close to 4 million practicing Satanists in the United States alone, based on my intelligence information. ከቅርብ ጊዜ ወደዚህ ዓለምን ሊቆጣጠሩ ብለው ባለሙ ሰይጣናዊ ሚስጥራዊ ማህበራት ዙሪያ ያጠነጠኑ በርካታ ጥናቶች እንደሚጠቁሙት ማህበራቱ በአጀንዳቸው ይዘው እየተገበሯቸው ካሏቸው አስከፊ ስራዎች አንዱ የዓለምን ህዝብ ቁጥር በ5 ቢሊዮን ያህል መቀነስ ነው። ይህንንም ክፉ ዓላማቸውን ከግብ ለማድረስ እንደ መፍትሄ ይዘው የሚጠቀሙባቸው መንገዶች ብዙዎች ቢሆኑም ሆን ብለው በሚያስነሷቸው ጦርነቶች ሳቢያና በየጊዜያቱ አዳዲስ በሚፈጥሯቸው መፍትሄ በሌላቸው በሽታዎች ሳቢያ ለህልፈት እየበቃ ያለው የሰው ልጅ ቁጥር ከጊዜ ወደ ጊዜ ቁጥሩ እየጨመረ ነው። በስራዬ እንዳየሁትና ብዙዎቹንም በሲአይኤ የተደረጉ ሚሽኖችን በመሪነት ደረጃም ተቀምጬ እንዳስፈጸምኩት በሲአይኤ የተሰሩትና እየተፈጸሙ ያሉ ስውር ስራዎች በሙሉ እንዴት አድርገን በሶስተኛው የዓለም ክፍል ያሉትን መንግስታትና ህዝቦችን እርስ በርሳቸው ማጋጨትና ደም ማፋሰስ እንዳለብን የሚያስችሉ ክፉ ስራዎችን በመፈጸም ላይ የተመሰረቱ ናቸው። ለህዝቦቻቸው በቅንነት የሚሰሩ መንግስታትን ገርስሰን ከስልጣናቸው በመጣል ለራሳችን ዓላማ አገራቱና ህዝቡ እንዲውሉ በተደጋጋሚ አድርገናል። የዓለም ህዝብ ህግ ሊፈቅደው የማይችለው ብዙ ወንጀሎችን ፈጽመናል። I think it was in the mid-80s that I coined this phrase, the Third World War, because in my research I realized that we were not attacking the Soviet Union and the CIA's activities. We were attacking people in the Third World. And I'm going to just quickly, in the interest of time, just give you a little sense of what that means, this Third World War. Basically, it's the third, I believe, in terms of loss of life and human destruction, the third bloodiest war in all of history. They undertake to run operations in every corner of the globe. They also undertook the license of operating just totally above and beyond U.S. laws. They had a license, if you will, to kill, but also they took that to a license to smuggle drugs, a license to do all kinds of things to other people in other societies in violation of international our law and every principle of nations working together for a healthier and more peaceful world. Meanwhile, again, they battled to convert the U.S. legal system in such a way that it would give them control of our society. He said in the 14 years before he did his investigation that he found they had run 900 major operations and 3,000 minor operations. And if you extrapolate that over the whole period of the 40-odd years that we've had a CIA, you come up with 3,000 major operations and over 10,000 minor operations. Every one of them illegal, every one of them disruptive of the lives and societies of other peoples, and many of them bloody and gory beyond comprehension almost. Extensively, we manipulated and organized the overthrow of functioning constitutional democracies in other countries. We organized secret armies and directed them to fight in just about every continent in the world. We encouraged ethnic minorities to rise up and fight. People like the Mosquito Indians in Nicaragua, the Kurds in the Middle East monks in Southeast Asia. We have organized, and we still do, and fund death squads in countries around the world, like the Treasury Police in El Salvador, which are responsible for most of the killing of the 50,000 people just in the 80s, and there was 70,000 before that. And orchestration, CIA, secret teams, and propaganda
led us directly into the Korean War. We were attacking China from the islands of Quemoy, Matsu, Thailand, Tibet. A lot of drug trafficking involved in this, by the way, until eventually we convinced ourselves to fight the Chinese and Korean. We had the Korean War and 1 million people were killed. Same thing for the Vietnam War, and we have extensive documentation of how the CIA was involved at every level of the national security complex with its very cooperative thing into manipulating the nation into the Vietnam War. Odo Abkeyo በተለይ ሰይጣናዊ የሆነው የፍሪሜሰንሪና የኢሉሚናቲ ሚስጥራዊ ማህበር ዋነኛ የማጥቂያ ስልት ነው። ኦዶ አብኬዮ የላቲን ቋንቋ ሲሆን ኦርደር አውት ኦፍ ኬዎስ የሚል የእንግሊዘኛ ትርጉም ያገኛል። በአማርኛም በጭንቅ ሳቢያ የተጸነሰ የመፍትሄ እርምጃ ወይም ስርዓት ተብሎ ሊተረጎም ይችላል። ኦዶ አብኬዮ በተለይ በዓለማችን ላይ ሆን ተብለው እንዲጠነሰሱ በቅድ የነደፏቸው ጦርነቶች እንዲሆኑ ያስቻላቸው የደባ መንገድ ነው። ኦዶ አብኬዮ እንዴት በስራ ላይ እንደሚውል የሚያሳይ ምሳሌ ለማቅረብ ከተፈለገ ብዙ አስቸጋሪ አይሆንም። ከቅርብ ጊዜ በፊት በዓለማችን የተከሰተ አሳዛኝ ታሪክን እንደ ምሳሌ አድርጎ ማቅረብ ይቻላል። በመስከረም 11 2001 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በአሜሪካ ኒውዮርክ የሚገኙት የዓለም አቀፍ የንግድ ህንፃዎች ወይም ዘ ወርልድ ትሬድ ሴንተርስ በመባል የሚታወቁት ህንፃዎች በበራሪ አውሮፕላኖች ሆን ተብለው ተመተው እንዲወድቁ ተደረገ። ይህ የኦዶ አብኬዮ ፕሮብሌም ክሪኤሽን ስቴጅ ወይም ሆን ብሎ ችግር መፍጠር ብለን የገለጽነው የአጀንዳው የመጀመሪያው ክፍል ነው። ተከትሎ በሚስጥራዊ ማህበራቱ ቁጥጥር ስር ያሉ የዓለም አቀፍ የዜና ማሰራጫዎች በሙሉ ስለ አደጋው ትልቅነትና ጥቃቱን ፈጽመዋል ብለው ስለሰየሟቸው ቡድኖችና ግለሰቦች ምንነት በሰፊው ያናፍሱ ገቡ። ይህ ደግሞ የኦዶ አብኬዮ ሪአክሽን ስቴጅ ተብሎ የሚታወቀው ሁለተኛው ክፍል ነው። በዚህ ክፍል ሚስጥራዊ ማህበራቱ አደጋውን ሆን ብለው ከመፈጸማቸው በፊት እንዲወነጀሉ የሚፈልጓቸው የማህበረሰብ ክፍሎችን ወይም ቡድኖችን ያለ ኃጢአታቸው የሚኮንኑበት ምዕራፍ ሲሆን ይህም በመቀጠል ሊወስዱት በቅድ ነድፈውት የነበረውን አጀንዳ ያለምንም የህዝብ ተቃውሞ ከግብ እንዲደርስና እንዲተገበር የሚያስችላቸው የስልት መንገድ ነው። ሶስተኛው የኦዶ አብኬዮ ክፍል ዘ ሶሉሽን ስቴጅ የተባለው ሲሆን በዚህም ክፍል ሰይጣናዊ ሚስጥራዊ ማህበራቱ ከዚህ ሁሉ ቀድሞ የነደፉት አጀንዳ በህዝብ ፍላጎት የተወሰደ እርምጃ ተብሎ በገሃድ ያለ ከልካይና ያለ ገላጋይ በስራ ላይ እንዲውል የሚያስችል ክፍል ነው። These acts shatter steel, but they cannot end the steel of American resolve. America was targeted for attack because we're the brightest beacon for freedom and opportunity in the world. And no one will keep that light from shining. I've directed the full resources of our intelligence and law enforcement communities to find those responsible and to bring them to justice. ያለ አግባብ ወረራ ማድረግ፣
ፍርድ ማሰር፣ ያለ ፍርድ መደብደብ፣ ያለ ፍርድ መግደል፣ ሁሉም በዚህ በኦዶዋ ኬዮ ሶስተኛ ክፍል እንደ ትክክለኛ እርምጃ ተቆጥረው የሚተገበሩ ተግባሮች ናቸው። Helicopters destroying us. I don't know. They saw this, but they don't know. Why? We are human like you. ይህ የኦዶዋ ኬዮ እርምጃ በተመሳሳይ መልኩ በሐምሌ 7 2005 እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በእንግሊዝ ዋና ከተማ በሎንዶንም ዳግም እንዲተገበር በመደረጉ ጉዳዩን ይበልጥ ግለት ሰጥቶታል። ከአሜሪካው የ9/11 እና ከእንግሊዙ ከ7/7 ክስተት በኋላ ዓለም እንደ ቀድሞዋ አይደለችም። What's your point today? What do you want to accomplish today? My point is, I wanted you to go down there and look for your family members. 9/11 isn't true. Oh crap! This isn't true right here. This no, it's just happened. tell me that's fake. Why? Tell me that's Why fake. it happened and who was responsible? Okay. The U.S. Because of people government. like you. It's not about blame America first. The U.S. government. The 9/11 was the U.S.'s Reichstag fire. Oh crap! I'm going to go and watch your words. Keep speaking, but you better tell the truth. And all you're doing is bringing against America. What do you think we're doing right as a nation? Because obviously the CIA is Here's the thing. Here's the thing. Our definition of patriot is a little bit different. I believe that we should be patriots. As opposed to, obviously, someone. I think we should be patriots, not blind nationalists. Oh, come on. Not blind nationalists. Thomas Paine said, the true duty of a patriot anybody in Iraq is to defend. And I want to get every one of them back. What do you mean by patriot? The true duty of a patriot is to defend his country from its government. Someone who speaks the truth when their government is doing the wrong thing. Someone who speaks the truth, especially here. Especially here. We've got to take 9/11 back. There's enough reason to think that there is a very good chance that there was prior complicity in this, in the sense of opening the door in the way of a Reichstag fire. 9/11 has been used as a justification for foreign and domestic policies that in many cases the public as a whole has not called for or doesn't agree with. The American people have proved to be amazingly tolerant. They have not gotten terribly upset about the fact that they were deliberately lied to go to war in Iraq. They are tolerant of a number of other horrible things that they have learned about. There is one thing they will not tolerate. If the truth about 9/11 is revealed, it will reveal the values on which this American global domination project is built. As monstrous as the forces appear to be ranged against us, everything is subject to change.
not really going to hypnotize you. All I'm going to do is just placing you into a state where you can really focus and concentrate on what I'm doing. So as you do this, and just listen to my voice right there in the center of your head, and take a moment just to carry on sinking and drifting and just floating down, so you can really understand what I'm telling you, so these words really make sense to you. Here's what you're going to do. Face the front for a moment, then look up at me, take a deep breath in, and then sleep. And just sink right the way down and right the way deep. And right the way sound asleep. Again, still hearing, understanding everything that I do. And again, I'm not really hypnotizing you. I'm synchronizing you over here with Christian. So this በ18ኛው ሺህ መጨረሻ አካባቢ ፈረንሳዊ የሕክምና ፕሮፌሰር በርናርድ ሃይን ሂፕኖታይዝድ በሆኑ ሰዎች አእምሮ ላይ የተፈለገን አዲስ ሐሳብ ማስረጽ እንደሚቻል የሚያመላክት ጥናታዊ ጽሑፍ አቀረቡ። There's this kind of diabolical interest in doing experiments on human beings and having that power and control over them. Through hypnosis, mind control, brainwashing, you create a new identity in a person. You create an amnesia barrier between their ordinary identity and the new identity or altered personality. The newly created identity can be used for actual operations, that is, explosives, infiltration, surveillance. If the person is captured and tortured, since they don't know that they have this other part of themselves, they'll never reveal the information, and they'll go to their death not knowing what's going on. There's been thousands and thousands and thousands and thousands of people subjected to really damaging, unethical experimentation. These were horrendously damaging experiments, and in fact, they just didn't give a damn about the people who were the subjects of them. This is way out of the realm of fiction or supposition or conspiracy theory or speculation. This is absolute documented fact. The Chinese term that was used was translated as brainwash, literally wash the brain clean. ይህ ምርምርን ተከትሎ ነበር CIA ዘ ማቹሪያን ካንዲዴት በመባል የሚታወቀውን ስውር ፕሮጀክት ነድፎ በስራ ላይ ለማዋል የተነሳው። In April of 1953, Alan Dulles gave a talk in which he said that we were in a battle for the control of men's minds. That's his term. MK Ultra ፕሮጀክት ብዙ ጊዜ የተነደፈና የሰውን አእምሮ ሙሉ በሙሉ መቆጣጠር የሚቻልበትን ሳይንስ በጥልቀትና በስፋት እንዲተገበር የሚያደርግ ፕሮጀክት ወይም እቅድ ሲሆን ከሂፕኖሲስና ከሌሎች መሰል የሰውን አእምሮ መቆጣጠሪያ መንገዶች ወይም ሳይንሶች በተጨማሪ ማይክሮቺፕ ኢምፕላንት በመባል የሚታወቀውን በመጽሐፍ ቅዱስም በዮሐንስ ራእይ ላይ የአውሬው ምልክት ተብሎ የተነገረውን በእጅ ላይ ወይም በጭንቅላት ውስጥ የሚቀበር በአይነቱ ልዩ የሆነ የአእምሮ መቆጣጠሪያ መሳሪያን የሚጠቀም ፕሮጀክት ነው። ማይክሮቺፕ በሬዲዮ ሞገድ የሚታዘዝ መሳሪያ ሲሆን አንዳንዴም RFID ታግ እየተባለ ይጠራል። አስቀድሞ በእንስሳት ላይ ይደረግ የነበረ ሲሆን በአሁኑ ወቅት ግን በሰዎች ላይ እየተደረገ ይገኛል። It was to see if stimulation of the bull's midbrain could short-circuit the rage signals, stopping the bull before it reached the matador. After the bull had recovered from the implantation and in mid-charge, the button was pressed. The bull's aggression ceased instantly. A clearer experiment was performed with cats. In this classic example, the hypothalamus, the rhythm maker, was implanted with electrodes. Could it be responsible not just for rhythms, but also for rage? The switch is turned. Then the switch is turned off. So indeed, the hypothalamus does control certain types of aggression. Something has to change, though. They have to find a better way to identify the bad guys, or the rest of us are going to stay home and watch the world go by on television. But we need some system
for permanently identifying safe people. Most of us are never going to blow anything up, and there's got to be something better than one of these photo IDs, a tattoo somewhere maybe. The Saudis used an American device to scan the eyes of travelers. I wouldn't mind having something planted permanently in my arm that would identify me. If we don't do something, people are going to stop flying. If they stop flying, and I don't go to the Giants games, it means the bastards have won. And just around the next high-tech corner, an electronic chip like this that can be implanted under your kid's skin. Let's say children in your community start wearing wristwatches with GPS devices in them. Can't that only be a good thing for the community if it keeps children safe? If I had the chip, I could travel all over the world. That would give me the freedom of living a life without bounds. ቀደም ሲል በሂትለር ተጀምሮ የነበረውና የከሸፈው በዝርያቸው በባህሪያቸውና በተግባራቸው ከወደቁት መላእክታን ወገን በሆኑት ቡድኖች እየተሰራ ያለው ስራ በሙሉ ዘ ኒው ወርልድ ኦርደር እየተባለ የሚታወቀው ሰይጣናዊ የዓለም መንግስትን በዚህ ዓለም እውን ለማድረግ የሚያስችላቸው የደባ ተግባር ነው። Tonight, as our troops begin to come home, let us recognize that the hard work of freedom still calls us forward. We've learned the hard lessons of history. The victory over Iraq was not waged as a war to end all wars. Even the New World Order cannot guarantee an era of perpetual peace, but enduring peace must be our mission. In one small country, it is a big idea, a new world order. And this is the best chance to begin to establish the new world order. I think even that does not describe why the world has changed so much and why the world has turned so much toward a new world order and a new kind of civilization. የዚህ ዘ ኒው ወርልድ ኦርደር ወይም የሰይጣናዊው የዓለም መንግስት መሪ በመጽሐፍ ቅዱስ 666 ወይም አውሬው ተብሎ የተሰየመው ሲሆን እሱም በአዳም ሥጋ የሚገለጸውና ፍጹም ሰው ፍጹም ሰይጣን የሆነው ፍጡር ነው። 666 በግንባሩ የሚጻፍበት ታላቁ አውሬ ዓለሙን በመርዙ የሚያስት ዓለምን በመታቱ የሚያስት ዓለምን በሙሉ አስቶ ወደሱ የገቡትን በታላቅ ጭካኔ በዓለም ላይ የሚያሰማራቸው አውሬዎች ከነሹማምንቱ ይጨካኝ በሚወጣበት ሰዓት እኔ እግዚአብሔር ነኝ ብሎ ያለምንም መፍራት አፉን ሞልቶ ከሰማይ ብዙ ተአምራትን እያወረደ እሳት ከሰማይ እያወረደ ብዙ ድንቅ ተአምራትን እየሰራ ብዙ ደጋግ ተአምራትን እየሰራ ዓለምን የሚያስተው አውሬው ሐሳቡ ምስኪን ቀይ ዘንዶም ይለዋል እባብም ይለዋል። ይህ አውሬ በሚወጣበት ሰዓት በአንድ እጁ ጨረቃ በአንድ እጁ ፀሐይን የያዘ መስሎ በመታሃቱ ይወጣል። በዚያን ጊዜ እኔ እግዚአብሔር ነኝ የሚሰራውን ተአምራት ይህንን አይተው ብዙዎች ያምኑበታል። ፍጹምነት ደረጃ ደረሱትን ያስታቸው። ትክክለኛው 666 በዓለም ፊት ከመገለጹ በፊት ግን መንገድ ጠራጊዎች የተባሉት ሐሳዊ 666ቶች በተደጋጋሚ ወደ ዓለማችን መምጣታቸው አልቀረም። We should reign in life, that there is no sin, and today we're honoring him with a symbol. Joanne de Jesus is one of several dozen members of a religious sect called Creciendo en Gracia, or Growing in Grace. They were tattooed on their arms, ankles, even their necks with 666, the biblical sign of the Antichrist. Why? Because their spiritual leader says he is the Antichrist, not the embodiment of evil, but rather the second coming. 666, Antichrist means do not put your eyes on Jesus Christ of Nazareth. Put it in Jesus after the cross. And that's you. That's me.
And he says the word Antichrist is a bad translation of a word that actually means the new Christ, the second coming. Puerto Rican-born Jose Luis de Jesus Miranda founded the sect 20 years ago in a warehouse outside Miami. You receive it, you accept it, you confess it, and it's done unto you. The charismatic 61-year-old de Jesus claims millions of followers, most in Latin America. His sect does have hundreds of churches, cable TV stations, and says it brought in $1.4 million in donations last year. And he boasts of a rapidly growing presence in the United States. In an interview with us in September, he declared, I do greater things than Jesus does, much greater. Now, sporting his new tattoos, Seis, triple S. De Jesus says those expecting the second coming of Christ on a cloud with angels have misinterpreted what Jesus himself said. He said it. You won't see me anymore because he will come in another body, which is me. If somebody tells us, listen, drink some Kool-Aid and then we'll go to heaven, that's not true. We are already in heavenly places. De Jesus preaches that heaven can be found here on earth simply by following him. There's no sin and there is no hell. And that's part of why he's attracting so many followers. But marking your body with 666 seems an unusual way to show you're a Christian. The second coming of Christ. His name is Jose Luis de Jesus Miranda, but his followers call him Apostle, Dad, or simply Jesus Christ Man. He is God. He is God. በአሁኑ ወቅት ስለ እውነት መመስከር ብሎም የአውሬውን ሰይጣናዊ መንግስት መቃወም በአጠቃላይ ቴሮሪስት ወይም ወንበዴና ሽብርተኛ የሚል ስያሜ ሊያሰጥ ይችላል። እያሰጠም ነው። Either you are with us or you are with the terrorists. እነኚህ ለሰይጣን ያደሩ ወገኖች ከመጀመሪያውም ቢሆን መጽሐፈ ሄኖክን ከዓለም ፊት ለማጥፋት ያደረጉት ጥረት የእነርሱን ምንነትና ማንነታቸውን ወደ ብርሃን የሚያወጣ ጽሑፍ ስለሆነ ነው። በመጽሐፍ ቅዱስ ጸሐፍት የተባሉትና የእግዚአብሔር ምስክሮች የተባሉት ሄኖክና ኤልያስ በመጨረሻው ዘመን ከአውሬው ጋር ለመፋለም በዚህ ዓለም ዳግም በሚገለጡበት ጊዜ አውሬውና ተከታዮቹ ወንበዴዎች ወይም ሽብርተኞች የሚል ስያሜ እንደሚሰጧቸው አስቀድሞ ተነግሯል። የመንቃት ሰዓት አሁን ነው። ሁላችንም ከተኛንበት የቀን እንቅልፍ ነቅተን የድርሻችንን ልናደርግ የተገባን ሰዓት አሁን ነው። ጆሮ ያለው ቢኖር ይስማ፣ ዘመኑንም ይዋጅ። is more than one small country. It is a big idea, a new world order. Señora Presidenta. Madam President, Excellencies, heads of state, heads of government, high representatives of the governments of the world. The devil is right at home. The devil himself is right in the house. And the devil came here yesterday. Yesterday, the devil came here. Right here. Right here. And it smells of sulfur still today. This table that I am now standing in front of. Yesterday, ladies and gentlemen, from this rostrum, the President of the United States, the gentleman to whom I refer as the devil, came here.
where the rhetoric of the war on terror provides cover in the scramble for Africa's oil. We connect the dots. You are here on the map. Tonight, Africa's ungoverned spaces. We translate Washington's newest addition to the lexicon of intervention. We talk to a former top-ranking UN official with a very undiplomatic take on the Pentagon's plans for a new military command in Africa. Then, a special documentary report on the invasion of Somalia, the first field test of America's new strategy. And then we wrap up the map and roll out a slideshow of our greatest hits and bits. Hello, I'm Avi Lewis. Welcome to On the Map, and our last show until we come back in the fall. One of the things we've been trying to do on this show is provide a little daily translation. Translation of those key phrases, those neutral-sounding bits of code that get slipped into the news flow to dress up agendas that would rather not go around naked. Well, we found another one that we'd like to unpack tonight. The phrase is ungoverned space. And I first heard it myself a little more than a week ago from a former defense official from the U.S. war on drugs in Colombia who is now enthusiastically promoting the export of that strategy to Afghanistan. Take a look at the clip. It's very simple, Avi. The best security forces in the world in terms of dealing with narco-terrorists and ungoverned space and establishing sovereignty, such as the rule of law, are the Colombian security forces. Ungoverned space. Two words you're going to be hearing a whole lot more in the coming months. Now, Andre Hollis used them to describe the drug-producing regions of Colombia and Afghanistan, both places where U.S. Special Forces are now training local police how to do drug raids, house-to-house searches, and crop eradication. But the new frontier for ungoverned space is Africa. In fact, the phrase has already been used to justify American military intervention on the continent. Here's the big picture. The United States needs oil, and Africa has it, lots of it. Nigeria is already a major supplier. Angola's oil production is surging, as is Sudan's, where the capital Khartoum is booming, even as the conflict in Darfur grinds on. It's in this context that the Bush administration has announced a new central command for its military presence in Africa. This command will enable us to have a more effective and integrated approach than the current arrangement of dividing Africa between Central Command and European Command. It's called AFRICOM, and it will consolidate the existing missions on the continent. Special forces that are training local soldiers in the countries surrounding the ungoverned space of the Southern Sahara. AFRICOM's overall purpose is laid out with great clarity in a research report that explains the initiative to the U.S. Congress. AFRICOM will promote U.S. interests in Africa, including fighting the so-called war on terror against threats in ungoverned spaces, all while keeping an eye on Africa's important energy resources. Translation. The Pentagon wants to increase its permanent military presence in Africa in order to secure access to oil. And it will justify the boots on the ground by talking up the threat of terrorists based in ungoverned spaces. That was precisely the rationale used when the U.S. helped Ethiopia invade Somalia late last year. And later in the show, we'll have a special documentary report on Somalia where the fighting continues, with more bombings, shootings, and civilians caught in the crossfire even today. But first, let's talk more about the doctrine of ungoverned space and its wider implications for Africa with someone who's been following this phenomenon very closely. Salim Lone is a 21-year veteran of the UN system. His last post was as head of communications for the UN mission in Iraq, and he joins me tonight from London. Salim, welcome to On the Map. Well, I'm delighted you're doing this, Avi. Let's start with the Department of Defense definition of ungoverned spaces. Let me read it to you. Ungoverned spaces are physical or non-physical areas where there is an absence of state capacity or political will to exercise control. Now, I've done my own translation of what ungoverned spaces means. Give us yours. Well, first of all, this word ungoverned spaces sounds like a place you and I would like to go to as tourists. So these are the benign language that the military people use to hide what is, in effect, going to be some terrible stuff that's coming our way. I mean, basically, there are ungoverned spaces in that sense. What they really mean is they're untended, not ungoverned, because so many governments on the continent are either not interested in or incapable of addressing the very real and compelling humanitarian and development needs of the people.
And poverty has gone through the roof in Africa despite good economic growth rates. They're more poor and more intense poverty than there was before. The language of ungoverned spaces, it sounds like a rebranding of the failed states language. This notion of ungoverned spaces is basically another fig leaf to try to dominate Africa. I mean, Africa is the continent at the moment for which both the Chinese, the Americans, and the Europeans are struggling because it is an immensely rich continent. It has all sorts of minerals beyond oil. It is going to be the new scramble for Africa, as we saw over a century ago. Let's talk explicitly about AFRICOM. So the Africa Central Command of the U.S. Armed Forces hasn't been set up yet, but Bush announced it a few months ago. What's your take on AFRICOM and what it's really about? Well, first of all, the only real threat that they could talk about from international terrorism is in North Africa. Always remembering, however, though, that even in North Africa, a lot of the terror is actually created by local conditions, not merely by the American presence or otherwise. But for the rest of Africa, there is actually no need for the United States to worry about terror. I mean, the fear of terrorism, as for example in Iraq, is a code word for domination. In other words, you say there is terrorism there, and then you go ahead and do regime change so that you have a client regime in place which will serve your interests. I think we need to talk about oil because it seems to be, forgive me, under the surface of this whole discussion. Oil generally, as we know, in this day and age, is the #1 commodity. The U.S. went into Iraq to make sure that it had access to vast reserves of oil so that it could compete more effectively with China, with Japan, with Europe. But what has happened since 2003 is that the U.S. hold in the Middle East has been very seriously jeopardized. There is intense hatred and hostility towards the United States. Its future in the Middle East is going to be very problematic. And that is why Africa's oil has become so much more important than it would be in any event. You've got Nigeria, the second to Saudi Arabia, providing oil to the United States. You've got Angola, some say the world's most underreported conflict. There's oil in Sudan with the conflict in Darfur. How does this talk of the United States focusing its military and strategic interests in Africa draw these things together for you? The U.S. is convinced that the way to secure oil is through military means. We have China at this very moment making intense overtures and doing great deals with so many African countries to try to ensure that they get good deals on oil in particular and other energy issues. The U.S. is taking precisely the opposite line. It is just assuming that it will have to protect its oil resources through the use of force. The notion that the best way to ensure oil flowing to you from Africa is to have bases, military bases, is bizarre because it will only ensure that you have more hostility to the United States and much more likely that there will be attacks. I'm not actually known as a defender of U.S. Military doctrine, but the AFRICOM rationale says specifically that military bases are not the goal. Well, this is true. They claim that it's not the goal, and this is another, not only subterfuge, but it's also, in my view, a great disaster, because it seems that these are going to be, as Nicholas Kristof, the New York Times correspondent, said, humanitarian workers with guns. These soldiers of the U.S. are going to actually take part in humanitarian and other developmental activities, completely blurring the line between humanitarian action, which can only be effective if it is independent and not seen as part of a larger scheme of a political organization, of a society, of a region. So, first, the military bases are going to militarize Africa. This is the U.S. trying for long-term mini-occupations or occupations, as they have said now officially in Iraq and Afghanistan, long-term military occupations. They are not going to create development. They're going to create small elites who are going to benefit from these bases. They're going to encourage the African governments who are struggling to come towards some notion of democracy to be more militaristic in their own response to their own people's needs. They're going to create more dictators, as they've already done in Somalia, for example. In Ethiopia, for example. Salim, I know you've written a lot about that conflict, and I want to talk to you more about Somalia a little later in the show. But first we have to take a break, okay? Okay. I learned from him, yes.
when we come back.
There's enough reason to think that there is a very good chance that there was prior complicity in this, in the sense of opening the door in the way of the Reichstag fire. 9/11 has been used as a justification for foreign and domestic policies that in many cases the public as a whole has not called for, doesn't agree with. The American people have proved to be amazingly tolerant. They have not gotten terribly upset about the fact that they were deliberately lied to go to war in Iraq. They are tolerant of a number of other horrible things that they have learned about. There is one thing they will not tolerate. If the truth about 9/11 is revealed, it will reveal the values on which this American global domination project is built. As monstrous as the forces appear to be ranged against us, everything is subject to change.